Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maaiz Ziouv nyei fangx-nzengc. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaeqv jienv, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic, Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc, mba'hnoi nyei jaax maaih lauh zungv huaax. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem haaix, kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz. Diuh nzung mengh nyei bun mbuo mangc taux oc, nyungc-nyungc jiex jienv mingh, nyungc-nyungc yienc jienv mingh nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic gengh mv yienc oc. Mbuo buatc taux mv gunv mbuo hnangv haaix nor baac Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc. Liuz nor mbuo benx ninh naamh nyouz, ninh gengh hnamv gorx mbuo. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor dau ninh oc. Zien-zien jienv nyei mbuo maengc naaic, mbuo yaac zuqc hnamv ninh fih hnangv nyei oc. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo gorn caux jienv ninh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuoqc hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv muonc juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix jiex daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonc. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, zunh mbuo muangx doic ziangh weic taaih Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix jiex daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonc. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv nyei hnamv gengh ndaauv haic, bun taux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ziouv bun Singx Lingh dorh yie mbuo maiv dauh mienh, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh. Ziouv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo duqv baengh orn, maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, yaac maaih baengh orn nyei. Aengx taux ih hnoi laengz zingh haic Ziouv aac. Ih hnoi yie mbuo aengx gapv zunv yiem naaiv fu-sux Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh yaac lengc jeiv nyei aengx ginv yie mbuo daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yiem norm-norm dorngx ih hnoi yie mbuo fu-sux nyei, mv gunv haaix norm dorngx, yie mbuo zoux nyei zungv bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mbuo juangc ziangh maengc lomh nzoih nanv jienv mbuo mingh, borngz naanc zingh jomc ga'naanh maaih noic juangc diex. Tov bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux yietc liuz yietc seix, bun meih caux yie maiv gunv goiv yienv hnamv dingc meih hnangv. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, gengh maiv haih. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh gan Ziouv mingh, bun mbuo hmuangv doic lomh nzoih sou wuonv gapv jienv yietc liuz. Maiv gunv kouv naanc yaac maaih gorx-youz hnamv dingc meih haic. Ih hnoi yie gorngv taux committing to love in marriage. Zunv dingc fiem-jei guaax cai-doix, fai gorngv zunv dingc hnyouv bun doic, fai gorngv zunv dingc hnyouv bun jaa oc. So naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo juangc jienv koi oc. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc. Liuz mbuo koi daaih mangc jienv, zorngv mv dorh sou daaih deix mbuo mangc jienv guaix fangx linh duqv nyei oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh lengc jeiv nyei yie gorngv taux gorngv oc, Janx nyei waac gorngv committing to love in marriage. Committing to love in marriage oc, mbuo nyei hoc-dauh liuz nor zunv dingc fiem-jei guaax cai-doix oc. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc, John chapter 13 verse 34. So mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv koi oc. Liuz nor koi daaih liuz mbuo mangc jienv Ging-Sou liuz yie doqc oc. Jiez gorn yie doqc yiem Janx waac ndaangc liuz daaih doqc Mienh waac hnangv nor. John chapter 13 verse 34, Jesus said, "A new commandment I give to you, that you love one another, even as I have loved you, that you also love one another." Naaiv NASB oc. Liuz Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc, mbuo Mienh nyei Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Weic naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Hnamv se mv zeiz siang-lingc, Zaangc Diex. Mv baac hnamv hnangv meih nor hnamv benx siang-lingc. Meih hnamv yie mbuo, meih siev jienv meih nyei maengc weic yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo gorngv yie mbuo hnamv nyei, mv baac zoqc nyei dongh yie mbuo haih siev nyei. Hnamv dongh mbienc nyei jauv, hnamv dongh hungh heic nyei jauv hnangv. Mv baac mv zuqc siev, Zaangc Diex. Meih hnamv yie mbuo, meih biux mengh meih nyei hnamv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo laengz zingh, Zaangc Diex. Meih gorngv mbuox yie mbuo sienx meih nyei mienh, yie mbuo nyei mbiuv laanh hnamv laanh se benx mbiuv gorngv yie mbuo benx meih nyei sai-gorx. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo, lengc jeiv yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo haih maaih nyungc mbiuv bun cing gorngv yie mbuo benx meih nyei sai-gorx oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, lengc jeiv ih hnoi yie mbuo dorh mv deix Ging-Sou daaih longc taux yiem yie mbuo nyei jaa. Zaangc Diex, maaih deix ninh mbuo mv gaengh dorng jaa nyei, mv baac bun ninh mbuo haih mangc taux gorngv ninh mbuo oix longc dongh nyungc mienh caux ninh mbuo benx maaih jaa, dongh haih hnamv ninh mbuo hnangv Ziouv hnamv ninh mbuo nor. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, dongh dorng jaa liuz deix mv gunv duqv ndongc haaix lauh, maaih deix dorng daaih zungv gauh gox yie, Zaangc Diex. Mv jienv gorngv ndongc haaix lauh, mv baac ndongc haaix lauh baac se gorngv ninh mbuo maaih qiex nyei, ninh mbuo maaih qangx haih yienc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo hnyouv, dongh haaix nyungc dongh ninh mbuo horpc zuqc buatc taux ninh mbuo nyei maengc zuqc yienc wuov deix, Ziouv nyei waac ganh nuqv taux. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nzunc, maaih ziex nyungc dangv jienv bun yie mbuo nyei hnamv haih biux mengh taux bun doic, weic zuqc yie mbuo zoux nyei sic dongh haih mun doic nyei, bun yie mbuo haih simv nqoi oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Gorngv daaih mv daan hnangv bun dongh wuov muangx nyei mienh, Zaangc Diex. Meih nyei naamh nyouz dongh ninh mbuo zueiz jienv naaiv ih ndorm, Zaangc Diex, mv gunv gorngv ninh mbuo maengc yie haaix, ninh mbuo jaa yie hnangv nor dorngx, tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih ndongc haaix maaih nyungc Ziouv oix heuc ninh mbuo njaaux taux ninh mbuo nyei. Weic naaiv Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih yiem naaiv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei waac gorngv zunv dingc fiem-jei guaax cai-doix, fai gorngv zunv dingc hnyouv hnamv doic yiem jaa naaic hnangv nor oc. Se gorngv oc naaiv mv gunv gorngv mbuo maaih naanc zingh fai oc, mv gunv mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei sic yiem mbuo nyei maengc fai, mv gunv gorngv mbuo laaix jomc mv maaih lui-houx zuqv fai, zuqc mienh zoux hoic mbuo fai, mv gunv gorngv mbuo maengc maaih haaix nyungc hoic nyei sic fai, maaih baengc mv maaih baengh orn fai, mv gunv haaix nyungc baac oc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei jaa oc, mv gunv maaih haaix nyungc baac maaih Tin-Hungh hnamv oc, nor mv haih nqaeqv ndutv dongh maaih hnamv nyei yiem mbuo nyei jaa. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, se gorngv i dauh mienh, i doix mienh naaic, se gorngv ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mv gunv ninh mbuo nyei maengc naaic buangh zuqc haaix nyungc sic baac, buatc ninh mbuo maaih hnamv nyei. Buangh zuqc sic yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, buatc corc ninh mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh. Buatc zuqc sic yiem ninh mbuo maengc naaic, corc bun ninh mbuo gauh hnamv doic, gauh bangc doic. Maiv maaih haaix nyungc haih hingh jiex oc, mv nyungc hnamv yiem naaiv jaa. Mv baac se gorngv maiv maaih hnamv yiem jaa nor, mv maaih hnamv yiem jaa nor, ndongc haaix maaih sic yiem norm jaa. Mv gunv mbuo maaih nyungc-nyungc oc, mv baac mv maaih hnamv yiem jaa, ndongc haaix maaih sic yiem jaa nyei. Maaih deix yiem naaiv oc, ninh mbuo mv gaengh dorng jaa, ninh mbuo gorngv, O, gorngv taux jaa nor, mv zeiz dorng jaa mienh nor mingh muangx mv zuqc taux yie, mv zeiz lorqc. Mv gaengh dorng jaa mienh mbuo horpc zuqc muangx taux Tin-Hungh nyei waac gorngv taux gorngv mbuo zuqc benx haaix nyungc mienh. Liuz benx haaix nyungc mienh liuz mbuo zuqc hnangv nor bun Tin-Hungh dorh mbuo lorz dongh mv nyungc jaa. Mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh mbuo zuqc lorz daaih bun dongh wuov mbuo haih mbuoqc wuov nyungc nqox. Zoux nqox mienh mbuo zuqc longc dongh haaix, mbuo haih hnamv, dongh haih siev maengc nyei hnamv dongh nyungc auv. Mv gaengh dorng jaa mienh mbuo horpc zuqc hnangv nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh mbenc mbuo, dorh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo dorng jienv jaa nyei mienh oc, mv gunv ndongc haaix gox, dorng daaih ndongc haaix lauh, mbuo haih zaah taux mbuo ganh nyei maengc mangc gaax, yie dorng daaih hnangv haaix nor, yie dorng daaih jaa, dorng daaih jaa ndongc haaix lauh aqv, ndongc naaiv naaic hnangv haaix nor, hnangv zinh ndaangc nyei fai? Naaiv mbuo maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc cengx nyei aqv. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv dorng daaih ndongc haaix lauh baac mbuo maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zorc, mbuo haih ceix yiem mbuo nyei jaa, haih yienc yiem mbuo nyei jaa. Weic naaiv Yesu ninh gorngv oc, Yesu ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Ninh gorngv mbuox meih mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, hnamv naaic mv zeiz siang-lingc. Hnamv naaic mv zeiz siang-lingc oc. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc Mose oc, ninh bun lingc yiem wuov Lewi Sou 19 zaang 18 yiemc ninh gorngv oc, Mose gorngv mbuox mienh gorngv yiem loz-ngaengc waac naaic, meih mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor nor, loz-lingc naaic hnangv nor. Mv baac liuz Yesu gorngv oc, siang-lingc, yie bun diuh siang-lingc meih mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Mv diuh siang-lingc naaiv maaih eix leiz gorngv siang-cih cunx ndorqc. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac cih cunx ndorqc naaic, mienh hnangv nor hnamv mbuo, mbuo hnangv nor hnamv mienh. Oc, hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv mv diuh siang-lingc naaiv mv zeiz gorngv siang bun mbuo, mv baac siang-cih cunx ndorqc, siang standard oc. Naaiv benx siev nyei hnamv nyei. Mv zeiz gorngv mienh hnangv nor zoux bun meih, meih oix mienh hnangv nor hnamv meih, meih hnangv nor hnamv mienh duqv mienh, mv zeiz. Naaiv benx siev nyei hnamv, weic zuqc Yesu hnamv mbuo siev ninh nyei maengc. Naaiv jienv nyei nyungc bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv benx siev jienv nyei maengc nyei hnamv. Hnamv mienh mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo liuz mbuo hnamv ninh mbuo oc. Hnamv mienh, mbuo hnamv mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh oc. Naaiv benx siang-lingc bun taux mbuo hnangv nor. Mv zeiz gorngv dauh mienh ninh hnamv gorx yie, yie daaih hnamv ninh. Mv zeiz gorngv dauh mienh zic duqv yie hnamv ninh, yie daaih hnamv ninh. Mbuo hnamv dauh mienh oc, lengc jeiv nitv fatv jiex mbuo nyei oc, mbuo nyei cai-doix naaic weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Weic naaiv mbuo daaih hnamv oc, lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, naaiv benx yietc nyungc mbiuv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv oc, naaiv benx mbiuv gorngv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh mienh gorngv naaic mbuo benx ninh sai-gorx. Fatv jiex nyei mienh mbuo haih hnamv naaic yiem fatv jiex mbuo nyei mienh oc. Weic naaiv mbuo dorh daaih longc benx yiem mbuo nyei jaa. Fatv jiex mienh dongh mbuo horpc zuqc hnamv naaic mbuo nyei jaa oc. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Cuotv liuz mbuo haih hnamv oc, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn. Mv nyungc hnamv nor benx siev hnamv naaic. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn Tin-Hungh oc, mbuo naaic mv haih oc. Mbuo mv haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn liuz bun mbuo se daaih haih liouc hnamv oc. Mv daan hnangv, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo jienv haic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv heuc mbuo hnamv hnangv. Mv baac Tin-Hungh weic hnamv zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih oix mbuo hnamv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oix mbuo hnamv oc, zeix mbuo daaih oix mbuo hnamv ninh, hnamv mienh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo hnamv mienh oc, mbuo biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zuiz-mienh oc, mbuo gorngv mbuo zuiz-mienh naaic, mbuo hnangv nor hnamv ganh dauh zuiz-mienh. Mbuo caux wuov dauh zuiz-mienh naaiv aqc jiex, deix baav naaic aqc jiex bun mbuo hnamv nyei mienh naaic, dorh nitv fatv jiex mbuo nyei mienh oc. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux mienh buatc nzengc. Yiem ga'hlen nyei mienh nor, ninh mbuo lauh lauh buatc nzunc mbuo nor, mbuo zoux deix nongx ninh mbuo buatc mi'aqv. Mv baac yiem mbuo biauv mienh ninh mbuo hnoi buatc naaiv gauh aqc duqv bun mbuo zeiz nyei hnangv. Horpc zuqc zeiz nyei oc. Aqc duqv bun mbuo gorngv hnamv, aqc duqv bun mbuo zoux sic bun hnamv, weic zuqc hnoi-hnoi nyei sic. Weic naaiv yie gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, maaih ziex dauh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnyangx zoux nzunc gapv zunv daaih oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nor, zinh ndaangc naaic zeiz lorqc benx siev nyei hnamv. Mv baac deic-bung, mbuo nyei deic-bung naaic ninh mbuo zorqv daaih ziex nyungc nduov mienh maaiz maaic jauv, zoux saeng-eix jauv, ndutv zien eix leiz mi'aqv. Mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo gorngv gapv zunv daaih nyanc donx hnaangx, zoux hnangv nor benx hnamv nyei jauv. Hnamv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz gorngv yietc hnyangx zoux nzunc hnangv nor nyei. Hnoi-hnoi meih zoux nyei. Nqox oix biux mengh hnamv oc, dongh hnoi-hnoi zoux dongh faix-fiuv nyei sic dongh meih zoux nyei. Auv oix biux mengh hnamv oc, dongh hnoi-hnoi nyungc-nyungc dongh faix-fiuv sic dongh meih zoux nyei. M'deix faix-fiuv sic gapv zunv daaih benx domh sic mi'aqv oc. Gapv zunv naaic hnangv nor, mv zeiz hnyangx zoux nzunc, juangc jienv ndau zueiz nyanc donx hnaangx. Zungv auv zungv caux mv caux gorngv waac, caux ganh dauh gorngv fai oc, maaih deix naaic hnangv nor. Naaic mv zeiz hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic, ninh mv daan gorngv ninh zoux hnamv nyei gorn hnangv oc, ninh zeix mbuo daaih hnamv oc. Liuz nor jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac ndaangc mbuo hnangv nor hnamv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mv daan hnamv dauh Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh. Ninh heuc mbuo hnamv nor, wuov nzunc hnoi nor mbuo zuqc hnangv nor hnamv oc. Heuc mbuo hnamv naaic, mv zeiz hnamv deix mv hnamv deix. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv oc. Weic naaiv ih hnoi yie gorngv taux gorngv mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv lengc jeiv yiem mbuo nyei jaa. Weic naaiv gorngv zunv dingc fiem-jei guaax cai-doix, zunv dingc mbuo nyei hnyouv hnamv dauh oc. Mv zeiz hnamv deix mv hnamv deix, oix zuqc zunv dingc hnyouv hnamv doic yiem mbuo nyei jaa. Naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mv zeiz hungh hec oc. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv nyei nor, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh qaqv haih tengx jienv mbuo nyei, yietc hnoi bun mbuo haih zoux deix, yietc hnoi zoux deix. Mv baac mbuo gengh oix zunv dingc hnyouv hnamv naaic, mbuo zuqc simv nqoi zoux mun nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc. Dangv jienv mun naaic, mbuo zoux sic mun bun taux mbuo nyei jaa fai mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox naaic, zoux nyei mun oc, dangv jienv mbuo nyei hnamv. Mv gunv gorngv mbuo zoux sic hnamv 10 nyungc, mv baac meih zoux sic mun yietc nyungc nor, ninh mbuo buatc taux mun nyei jauv camv nyei. Weic naaiv yie gorngv eix leiz nor, mbuo oix gengh zunv dingc hnyouv oc, biux mengh taux mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei jaa naaic, mbuo gengh oix zuqc simv nqoi zoux mun nyei sic. Gorngv naaic hnangv yie gorngv nor, deix baav naaic mbuo gorngv nyei mun oc, deix baav mbuo mv gorngv nyei mv baac mun nyei. Horpc zuqc gorngv nyei mv gorngv yaac mun taux mbuo nyei cai-doix. Mv horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv yaac mun. Horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux yaac haih mun. Dongh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux yaac haih mun nyei. Weic naaiv oc, mbuo simv nqoi deix mun. Ih hnoi yie dorh deix daaih janx nyei waac gorngv benx practical nyei, benx dongh mbuo haih mangc duqv cing nyei yiem mbuo nyei maengc gorngv mv deix jauv nor mbuo zoux maaih camv gorngv ziex nyungc nyei lorqc. Maaih ziex baeqv nyungc dongh mbuo zoux naaic haih mun doic, haih mun auv, haih mun nqox. Mv baac ih hnoi yie dorh 10 nyungc daaih hnangv. Dorh 10 nyungc daaih mangc taux nqox zoux nyei daaih gengh mun haic auv, liuz auv zoux nyei 10 nyungc mun haic nqox. Liuz mbuo dorh daaih mangc taux 10 doix mienh. Yiem naaiv Ging-Sou 10 doix mienh dongh ninh mbuo benx kuv nyungc zeiv. Ninh mbuo mv zeiz dunh yunh nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo benx kuv nyungc zeiv dongh mbuo mouz doix mienh. Mv gaengh dorng jaa mienh mbuo horpc zuqc zuotc nyungc, dorng jaa mienh mbuo horpc zuqc zuotc dongh nyungc nyei mienh hnangv nor. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie dorng jaa daaih yie daaih hnamv nyei lorqc. Mv baac mbuo jangx duqv haac, yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc, Tin-Hungh gorngv mbuox norm jiu-baang oc, Tin-Hungh gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh gorngv, Se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh nor. Naaiv bun taux norm jiu-baang mienh oc, mv baac bun taux mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix baav yiem mbuo jaa mv baac hnangv nor nyei. Mv deix mienh norm jiu-baang naaiv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh oc, zinh ndaangc ninh mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh, E^fe^so jiu-baang naaic mbuo mangc taux, gorngv taux E^fe^so Zingh naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv baac liuz nqa'haav ninh mbuo leih Tin-Hungh go daaih oc, ninh mbuo mv hnamv hnangv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh donv ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx oc. Naaiv fih hnangv oc, yiem mbuo nyei jaa yaac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc mbuo daauh dangh naaic mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac ziangh hoc jiex lauh daaih oc, mbuo mv hnamv hnangv daauh dangh nor hnamv. Liuz nor wuov nzunc hnoi mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh nor. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou 2 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc hnangv nor. Weic naaiv yie oix dorh deix daaih dongh wuov nqaengc nyei bun mbuo mangc taux dongh wuov mbuo haih zoux daaih hnamv nyei jauv, mbuo yaac haih zoux daaih bun cing nyei mbuo simv nqoi oc, bun mbuo mv zoux mun doic nyei jauv liuz bun mbuo gengh haih hnamv doic. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo zoux ndongc haaix hnamv camv gorngv mv baac, zorngv mbuo zanc-zanc zoux mun jienv oc, zoux mun deix naaic sortv guangc mbuo zoux hnamv nyei jauv camv nyei. Zorngv mbuo haih simv nqoi zoux mun nyei nor oc, mbuo haih zoux daaih bun cing gorngv buatc hnamv nyei. Liuz jiez gorn yie mangc taux 10 nyungc dongh wuov nqox zoux bun zoux daaih nyei jauv oc, mun taux auv nyei. Zoux haaix nyungc yie jiez gorn gorngv taux nqox nyei jauv oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv zoux nqox mienh mbuo zoux bieiv, mbuo zoux dorh mbuo nyei hmuangv doic oc. Liuz nor yie mbuo mangc taux 10 nyungc dongh wuov nqox haih zoux mun auv oc. Yie oix mbuo jangx jienv oc, mun naaic dangv jienv hnamv. Liuz yie oix bun mangc taux Ging-Sou oc. Se gorngv mv maaih yietc yiemc Ging-Sou cuotv nyei naaiv nor, yie mv haih dorh daaih gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo zoux nyei naaic mun mbuo auv oc. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux camv nyei oc. 10 nyungc naaiv da'yietv nyungc oc, nqox zoux mun auv naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc nqox zoux mun auv naaic, nqox zanc-zanc daanh ganh nyei auv. Mv daan hnangv oc, nqox mv zieqv duqv auv nyei jaax-zinh. Mv nyungc naaiv se gorngv mbuo maaih auv nyei mienh oc, zoux mv gaengh zoux dorng jaa mienh naaic, zoux sieqv mienh naaic, mbuo oix dorh nqox zieqv duqv mbuo nyei jaax-zinh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh oc. Mv baac se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo daanh mbuo nyei auv, mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei auv jaax-zinh oc, nor mbuo zoux naaic ndongc haaix mun haic mbuo nyei auv oc. Cong-Mengh Sou 31 zaang 28 yiemc taux 31 yiemc gorngv, mv dauh nqox naaiv zieqv duqv ninh auv nyei jaax-zinh oc. Ninh zieqv duqv ninh auv liuz ninh mv daanh, ninh ceng ninh auv, weic zuqc ninh auv naaic benx longx nyei auv, benx cong-mengh nyei auv. Ninh gorngv ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Da'yietv nyungc oc, nqox zoux daaih mun auv naaic, daanh auv nyei jauv. Mv daan hnangv, nqox mv zieqv duqv auv nyei jaax-zinh. Mbuo mienh naaic camv nyei oc, gox baan naaic, ninh auv nzuonx seix ninh sai zieqv duqv oc, sai buatc ninh nyiemv taux da'yietv jiex nzunc fai maaih deix naaic hnangv nor. Liuz jienv nyei oc, zoux da'yietv nyungc mbuo haih yienc naaic hnangv nor, mbuo haih zuotc dongh maaih cong-mengh nyei mienh ninh mbuo zoux sic oc. Se gorngv mbuo hnamv se gorngv mv zeiz la'guaih ceng oc, naaic yaac dorngc Tin-Hungh oc. Mv zeiz nyei jauv naaic mbuo guaih ceng daaih bun mienh ceng mbuo nyei auv mv zeiz. Mv baac se gorngv meih nyei auv gengh zoux daaih hnangv nor nyei auv oc, meih zuqc ceng nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo auv zoux longx nyei mv baac nqox mv ceng, mingh taux zoux gong oc, maaih ziex dauh mienh buatc ov zoux longx nyei ninh mbuo zieqv duqv naaic. Zoux haaix nyungc mbuo ganh nqox mv zieqv duqv naaic? Mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc zieqv duqv naaic oc. Zoux nqox mienh jangx jienv mbuo mv duqv daanh mbuo nyei auv. Ging-Sou heuc mbuo oc, mbuo zuqc ceix. Da'nyeic nyungc oc, zoux nqox mienh naaic mv muangx auv gorngv nyei waac fai za'eix, mv hiuv duqv ganh nyei auv nyei hnyouv. Naaiv naaic se gorngv mbuo oix mangc duqv cing nor, mv dauh nqox oc, maaih dauh nqox yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou 25 zaang oc. Mv dauh nqox naaiv ninh mbuo heuc Naa^mben oc. Mv dauh nqox naaiv Ging-Sou gorngv ninh hngongx haic, weic zuqc ninh mv muangx ninh auv nyei za'eix. Ninh auv naaic oc, Aa^mbi^gaa^yin nyei za'eix naaic longx haic oc. Mv baac ninh mv muangx, ninh zoux haaix nyungc baac ninh mv muangx ninh auv jauv. Mbuo jangx duqv zorqv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc taux oc, Ndaawitv fungx mienh daaih taux gorngv, Ov, yie tengx meih goux nyungc-nyungc, tov deix ga'naaiv bun yie mbuo nyanc maah. Ninh gorngv, Yie fu zoux. Ndaawitv zungv fungx baeng daaih oix daix ninh aqv oc. Mbuo buangh taux hnangv nor nyei, ninh mv muangx oc. Maaih camv nyei, mbuo gorngv mbuo naaic mv muangx taux, zoux nqox mienh mv muangx taux ninh mbuo auv. Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc ninh gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh, mv zeiz kungx m'jangc dorn fai m'sieqv dorn hnangv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Yaagorpc Sou hnangv naaiv gorngv oc. Maaih camv nyei mbuo kungx oix mbuo auv muangx mbuo fai? Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo dauh dauh zuqc siepv-siepv muangx nyei. Se gorngv mbuo zoux nqox oc, se gorngv mbuo mv muangx mbuo nyei auv nor, yietc nyungc naaic benx mun nyei jauv oc. Liuz jienv nyei bun mbuo da'yietv nyungc oc, nqox daanh ninh mbuo auv, mv zieqv duqv auv jaax-zinh. Da'nyeic nyungc oc, nqox oc mv muangx ganh nyei auv nyei waac fai za'eix. Maaih leiz gorngv ninh gorngv haaix nyungc mbuo daaih mv muangx, zuqc nyei mbuo mv muangx. Ei Tin-Hungh nyei waac mbuo yaac mv muangx oc. Da'faam nyungc, nqox mv tengx auv oc, yiem ninh mbuo nyei maengc nyei jauv oc. Yiem mbuo mienh deic-bung naaiv hnangv nor, yie loc gorngv taux haiz kuh jatv nyei, mbuo mienh naaic maaih camv nyei zoux daaih mv baengh fim. Yie gorngv jaax yiem maengc yie gorngv waac mbuo mienh hnangv nor, se gorngv mbuo nyei sieqv mingh longc jienv nqox nor, mienh, mbuo nyei laangh tengx mbuo nyei sieqv nzaaux yienv nor, mbuo a'hneiv gorx, mbuo gorngv, Ov, nyei dauh laangh naaic ziangh horngh gorx, haaix nyungc tengx nzengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei dorn mingh longc jienv mbuo nyei sieqv nor, se gorngv mbuo nyei dorn ziangh hnoi mingh zoux gong liuz aengx nzuonx daaih, mv baac ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo auv oc, buatc ninh mbuo auv deix baav yiem biauv dorh gu'nguaaz fai hnangv oc, liuz mv baac zoux ziangx hnaangx nzengc mi'aqv bun ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo tengx ninh mbuo auv nzaaux yienv. Maaih deix mienh gorngv taux nyei normh deix gorngv, Ov, dauh dorn aah, nyei dorn aah, hngongx gorngv mv fungc aqv, mv duqv zinh ndaangc ninh oix zuqc laengz haaix nyungc waac daaih bun ninh nyei, oix zuqc hnangv nor tengx ninh auv zoux bou. Nqox, ninh mbuo oix nqox hnangv loz-hnoi mienh nor, zueiz jienv ndau liuz, auv daaih zoux ziex nyungc daaih liuz, hnangv zinh ndaangc nor nyungc aqv. Maaih deix gong-baan hnangv nor hnamv, mv zeiz oc. I hmuangv naaic mv horpc zuqc hnangv nor. Naaiv naaic mbuo Iu-Mienh hnangv nor, Gaa^laa^tie Sou ninh njaaux jienv mengh nyei oc. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 ninh gorngv, Oix zuqc laanh hnamv laanh, oix zuqc laanh fu-sux laanh. Ging-Sou ninh gorngv laanh fu-sux laanh nyei. Maaih leiz gorngv meih tengx yie, tengx meih, meih tengx yie zoux, mv maaih gorngv nqox nyei gong, maaih auv gong aqv. Yie maaih dorh janx-doic nor, ninh mbuo haaix zanc daaih gorngv taux gorngv zuqc hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv mbuox ninh auv oc, ninh zoux gong, ninh auv yiem biauv dorh gu'nguaaz. Ninh auv gorngv mbuox ninh, Tengx yie nzipv deix hoz maah, lui-houx maah, buangv nzengc zoux daaih hnangv yie mbuo nor, meih zoux daaih mv maaih jangx nzipv mv hingh nor, ndui-ndui wuov nor hnangv nor. Liuz ninh nqox gorngv mbuox ninh, Nzipv lui-houx naaic m'sieqv dorn nyei gong nor, gorngv daaih mun gorngv ninh hnyouv oc. Liuz mbuox yie mbuo caux ninh nqox gorngv deix bun ninh bieqc hnyouv deix gorngv naaic mv zeiz sieqv dorn nyei gong. Meih zoux naaic biux mengh hnamv. Yie mbuo dorh deix dorh deix qangx daaih gorngv oc, mv baac lauh deix mv naaic gaax ninh gengh hnangv nor nyei fai? Maaih deix mienh hnangv nor nyei, mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Mbuo zoux m'jangc dorn mienh mv duqv hnangv nor zoux oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo tengx jienv doic oc, mv gunv hnangv nor baac mbuo tengx naaic mv zeiz gorngv mbuo nyei auv haih zoux oc, fai gorngv mbuo, ninh mbuo zic duqv fai ninh mbuo horpc zuqc fai oc, mbuo tengx weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo biux mengh taux Tin-Hungh hnamv bun taux ninh mbuo. Naaic hnangv nor nyei. Liuz da'feix nyungc oc, mbuo mangc taux nqox zoux nyei bun mun taux auv oc. Nqox oix nyei jauv oc, nqox oix zoux nyei jauv naaic, zoux sic daaih haaix jangx gauh jienv deix ninh mbuo auv nyei jauv. Mbuo mienh nyei fingx naaic camv gorngv hnangv nor, zinh ndaangc yie mv baac daaih hnangv nor camv nyei, yie oix yienc camv nyei mingh oc, mv baac daaih nzunc baav zoux hnangv nor nyei. Oix zoux haaix nyungc ziouc zoux mi'aqv. Auv heuc mbuo zoux haaix nyungc nor mbuo ngaih deix nyei oc. Mienh nyei doic, haaix nziaauc doic, muoz-doic, zien-zeqv doic heuc mbuo zoux nor, heuc daaih blitv citv mingh mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv oc, auv tov zoux nor, mbuo yiem ga'hlen lauh nyei. Mv baac mienh haaix nziaauc doic fai ga'hlen nyei mienh zoux nor, mbuo gengh siepv gorx mingh tengx zoux. Naaiv mv zeiz jauv hnangv nor nyei. Naaic se gorngv mbuo zoux auv mienh mv mun fai, yie naaic mv ndongc mv dauh mienh jienv aac. Ninh doic heuc mingh hiaangv dungz fai haaix nyungc fai oc, hiaangv ngongh fai nor, ga'sie mingh zoux ziangh hnoi buatc mv duqv. Yie heuc ninh tengx zorqv dangh la'fapv mv baac heuc buo nzunc mv baac mv zoux. Yie mv hiuv duqv haaix dauh nor zoux lorqc, yie dorh daaih zoux nyungc zeiv nyei nor maah. Hnangv nor naaic maaih dauh zoux sieqv dorn mienh mv mun oc, yie naaic gengh yaac an jienv bun nyei nqox oc. Lomaa Sou 12 zaang da'ziepc yiemc gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Zeiz lorqc, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv mbuo nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. I hmuangv naaic hnangv nor oc, nyei auv naaic gauh longx yie, ninh qiemx zuqc nyei oc. Mbuo gorngv hnangv naaic, mv maaih ziex nzunc, maaih ziex nzunc lorqc. Hnangv yie gorngv nor mbuox mbuo nyei oc, nzunc baav zanc yie kov maaih gu'nguaaz coux gu'nguaaz faix coux wuov oc. Yie hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei lorqc, heuc oix zuqc laanh fu-sux laanh, funx mienh gauh longx nor. Mv baac lungh muonz zanc naaic yie nyie mv haih njormh oc. Liuz yie haiz nyei fu'jueiv nyiemv yie ganh norm coux nor, yie deix zoux mv haiz oc, daaih mv dongz, hiuv duqv dongz daaih naaiv dangh meix lorqc, yie nyie nor zuqc mingh oc, deix zoux mv haiz, wuov nzunc nor meix zuqc mingh oc. Liuz yie gorngv taux naaiv, naaiv mv zuqc mbuo oc, zuqc taux yie ganh. Yie hiuv duqv naaic hnangv nor nyei, yie hnangv nor oc. Liuz yie mbuox taux mbuo mv duqv hnangv yie. Liuz mbuo zuqc zoux gauh longx deix nyei nqox, zoux bun mbuo auv mv mun oc. Liuz nor mbuo haih tipv hnamv camv yiem ninh mbuo hnangv nor oc. So Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor funx mienh gauh longx deix mbuo. Da'hmz nyungc oc, nqox maiv korv-lienh auv nyei mun fai gorngv corc qiex jiez. Mbuo mienh m'jangc dorn nor gengh naaiv nor gengh zuqc gorngv mbuo mv fungc aqv oc. Yie jangx zuqc oc, maaih deix mienh naaic ninh auv hnyouv mau nyei mienh nor, ninh mbuo auv maaih haaix nyungc kuonx naanc fai ni, zoux gong maaih jauv nyauv fai ni, mienh gorngv haaix nyungc fai ni, buatc ninh mbuo auv yiem ndau m'zing mueic, buatc hmien siqv, buatc m'zing mueic cuotv nor, ninh mbuo taux daaih ninh gorngv, Dorh ga'nyiemv zoux haaix nyungc aac? Aav, naaic ga'sie zoux haaix nyungc aac? Daaih m'mangc. Hnangv nor naaic mv zeiz jauv nyei naaic. Nqox naaic ninh mbuo mv korv-lienh taux ninh mbuo auv nyei mun oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo mv hiuv duqv taux Janx nyei waac gorngv compassion. Ging-Sou ninh gorngv meih caux meih auv naaic juangc norm sin oc, meih auv mun meih horpc zuqc zuqc mun fih hnangv nyei. Mv baac meih corc mv daaih taux hei heng deix piun deix ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc fai gorngv deix meih jauv mbuox yie, deix baav meih zungv zuqc gorngv haaix nyungc daaih taux zueiz jienv ni jienv ga'hlen zungv orn duqv ninh hnyouv gorngv fungc aqv. Mv baac zorqv meih aengx hnangv nor gorngv aengx jaa donx ninh nor, ninh mun naaiv lorqc. Mienh gorngv zungv mv gaux, laaic duqv gorngv mbuo ganh nyei nqox corc korv-lienh, mbuo corc mv korv-lienh. Mv maaih Ging-Sou yie gorngv mbuox mbuo, da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'juov yiemc gorngv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Laanh korv-lienh laanh oc. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh aah, zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh nyei ceix nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic mv bun haaix nyungc haih laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo hnangv nor gorngv liuz nor, meih mbuo auv aengx mbuoqc mv duqv mbuo oc, aengx qiex jiez mbuo caux jienv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo i dauh mv haih gorngv waac, wuov nzunc mbuo daux gaux, mbuo hiuv duqv maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo ganh nyei maengc aqv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo maaih zuiz, zuiz morh linc nyei, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux aac. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux hnyouv ndaauv deix, korv-lienh deix mbuo auv mun nyei jauv oc, nor yienc duqv camv nyei. Yie hiuv duqv nyei oc, se gorngv mbuo mv korv-lienh mbuo auv mun nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo hnyouv ngaengc jienv mingh, haaix zanc ninh mbuo maaih mun ninh mbuo yaac mv zoux bun meih mangc taux aqv. Ninh mbuo zorqv ga'naaiv dangv jienv ninh mbuo hnyouv mi'aqv oc. Hnangv nor bun taux mbuo. Da'luoqc nyungc oc, nqox mv kangv nyiemc dorngc. Zoux mun taux auv nor, da'luoqc nyungc naaic nqox mv kangv nyiemc dorngc oc. Yie zoux nqox, yie zoux jangc dorn nyei mienh. Lunx baan nor mv hnangv nor, mbuo zuqc, mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor zuqc hnangv nor zoux nyei jauv oc, bietv fai zuqc maaiz fai zuqc gorngv fai zuqc maaiz fai mv gunv mbuo zoux haaix nyungc duqv mbuo auv daaih oc. Mv baac gorngv yie zoux nqox, yie zoux jangc dorn, yie zoux hlo, yie fuqv goiv tov, mv gunv dorngc baac. Nyei auv naaic yie dorngc ndongc haaix baac dorngc njitc lungh dorngc njiec ndau mv tov. Dongh nyungc mienh hnangv nor, naaiv dorngc Tin-Hungh nyei waac ndo nyei oc. Yaagorpc Sou da'hmz zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Laanh oix zuqc nyiemc zuiz, mv zeiz gorngv auv nyiemc bun nqox hnangv. Nqox oix zuqc nyiemc bun auv nyei. Se gorngv mbuo zoux mun bun auv naaic, mbuo zoux dorngc mv baac mbuo mv hiuv duqv, mbuo hiuv duqv dorngc nyei lorqc, mv baac mbuo mv maaih nyiemc ganh zoux faix nyei hnyouv mingh nyiemc mbuox mbuo nyei auv gorngv yie dorngc. Maaih deix mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Norm-norm jaa yie hiuv duqv nyei oc, mbuo jangx jienv norm-norm jaa naaic ninh mbuo maaih sic, norm-norm jaa naaic maaih dorngc doic, norm-norm jaa naaic mbuo maaih ziex nyungc nyei oc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zorc naaic mbuo zuqc siepv-siepv nyei nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Zorqv mbuo mv siepv-siepv zoux dorngc, nyiemc mbuo dorngc nyei jauv nor, norm jaa naaic mbuo buatc lorqc baaic jienv njiec, waaic jienv njiec, maaih ziex nyungc hoic jienv njiec yiem norm jaa. Nqox naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv, mbuo gox deix m'baan nor. Nqox naaic zoux nqox mienh nor, gorngv zorqv mbuo nyiemc dorngc nor, daix mbuo auv duqv saaix. Maaih deix mienh gorngv laaic duqv mbuo nyiemc dorngc nor, mbuo auv duqv, mbuo mienh gorngv duqv saaix fai duqv daamv fai, mbuo nyiemc liuz nor, daix mbuo auv mv taaih mbuo, mbuo nyiemc ganh zoux faix liuz. Naaic mv zeiz oc. Daaux nzuonx, it's opposite. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo hiuv duqv zoux dorngc, mbuo gorngv yie tov zuiz oc. Mbuo nyei auv corc, mbuo nyiemc liuz mbuo zuiz, zorqv mbuo gengh zien nyiemc nyei nor oc, mbuo nyei auv naaic ninh mbuo hnyouv duqv zorc longx. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyiemc nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo hnyouv duqv zorc longx hnangv, ninh mbuo oc, ninh mbuo gauh taaih mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih mv baac benx baamh mienh, meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc meih hiuv duqv meih dorngc naaic, meih hiuv duqv haih nyiemc nyei, ninh mbuo corc gauh daaux nqaang taaih meih. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mangc daaih meih fai mangc piex meih fai aengx duqv daamv fai, mv zeiz hnangv nor oc. Mv baac se gorngv meih zoux dorngc meih mv nyiemc oc, nor ninh mbuo gauh fatv ninh mbuo hnyouv mv gorngv cuotv lorqc. Mv baac nda'haav ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo hnyouv naaic, ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv dauh mienh mv hiuv duqv naaic. Naaic ninh mbuo hnyouv ngaengc jienv mingh. Liuz mv daan hnangv, taaih nyei jauv zoqc jienv njiec. Naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux da'cietv nyungc oc. Nqox qiex jiez fai nqaeqv auv. Naaiv zuqc camv nyei, nuqv taux yie ganh nyei maengc oc. Yiem mbuo maengc hnangv nor, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc gorngv, maiv dungx qiex jiez siepv oc. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 yiemc gorngv, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz. Yiem mbuo deic-bung naaic, yie hiuv duqv yie faix yie mangc mienh oc, zoux nqox mienh. Zinh ndaangc gengh hiuv duqv Tin-Hungh mangc mienh, gorngv zoux nqox mienh naaic, mienh zoux dorngc mbuo nor, mbuo zoux nqaeqv dangh mienh, zoux ciouv dangh mienh nor, mienh gamh nziex mbuo nor, daaih ninh mbuo taaih mbuo, hnamv mbuo oc, mv zeiz lorqc. Corc mienh dorngc mbuo, mbuo zoux hnyouv ndaauv naaic gauh tengx duqv ninh mbuo. Zorqv meih hnamv gaax meih maengc maah, zorqv meih zoux haaix nyungc dorngc mienh, mienh zoux longx gau bun meih naaic, meih zungv nyaiv gorngv zungv haih oix zoux nzunc dorngc aqv oc. Mv baac nqox naaic, zorqv mbuo qiex jiez mbuo nyei auv fai mbuo nqaeqc mbuo auv naaic, mv maaih haaix dauh zoux auv mienh oc, zorqv ninh mbuo zingx nyei mbuox mbuo nor, mv maaih haaix dauh zoux auv mienh gorngv, yie oix yie nyei nqox zanc-zanc nqaeqc yie, yie oix nyei nqox zanc-zanc qiex jiez jienv yie. Gorngv taux naaic hnangv nor nyei, yie camv nyei hnangv yie gorngv nor, 1 mong nyei gong a'hnoi oc, zoux benx 5 mong gong, mv baac mv zeiz gorngv yie a'hneiv ndie zoux naaic oc. Zorc naaic mv zeiz a'hneiv, a'hneiv zoux 5 mong gong naaic zoux dorngc mv haih zoux mv baac mv qiex jiez oc. Liuz yie a'hneiv naaic hnangv nor, haih diev duqv hnangv nor. Zoux mbuo jangx jienv oc, naaiv da'cietv nyungc zoux mun auv oc, da'betv nyungc oc, nqox zoux bun mun auv naaic, nqox maiv lorz qangx tipv hnamv yiem jaa, maiv cau fiem taux auv. Naaiv naaic camv yaac E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc gorngv, hnamv ganh nyei auv oc. Heuc mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang nor. Naaiv naaiv lengc jeiv bun taux mbuo, yie hiuv duqv nqox gox m'baan naaic, ninh mbuo mv hnangv lunx m'baan oc. Hnangv yie gorngv lunx m'baan naaic, ninh mbuo lorz ziex nyungc qangx, lorz qangx mingh caux auv nyanc hnaangx, lorz qangx caux auv gorngv waac, lorz qangx daaih caux auv fiev fienx bun auv, lorz qangx daaih caux auv mingh haaix ndau haaix ndau vacation jiu tong weic zuqc biux mengh gorngv mbuo naaic jienv, meih naaic jienv bun yie, mbuo hnangv nor zoux nyei. Gox m'baan mv baac zinh ndaangc mbuo duqv longc mbuo nyei auv mbuo nqox naaic maaih nyungc mbuo zoux nyei. Gox m'baan naaic se gorngv mbuo yiem mv bung mbong oc, meih auv mbuo yiem mv bung laangz oc, meih oix duqv longc ninh, meih baaux nzung mbui deix jiex mingh oc, baaux diuh nzung hnamv bun ninh naaic, se ninh hnyouv yuqc nzengc, m'dauh mienh qiex ndongc naaic kuh muangx naaic, yie zuqc mingh mangc gaax haaix dauh. Corc mingh taux buatc liuz daaih haaix nyungc baac mv hiuv duqv nyungc, mv baac buatc dauh mienh qiex ndongc naaic kuh muangx haih baaux nzung daaih oix longc aqv. Hnangv nor nor, mbuo maaih nyungc mbuo zoux daaih mienh cingx daaih hnamv mbuo daaih mbuo cingx daaih longc nyei. Mv maaih dauh gorngv m'dauh mienh naaic yie goiv longc ninh, mv maaih nyungc nyei. Ndaaih maaih nyungc zoux bun mbuo hnamv nyei. Mv gunv gorngv maaih deix mienh oc, ninh mbuo haih baaux nzung fai ni, ninh mbuo haih zoux lai daaih bun fai ni, haih zuangx ga'naaiv daaih bun fai ni, haih lunh lui-houx fai ni, haih zoux haaix nyungc baac maaih nyungc mbuo zoux daaih bun mienh hnamv nyei oc. Liuz mbuo zoux nduov duqv hnamv daaih liuz, nduov duqv longc daaih liuz oc, naaiv mbuo za'gengh nyungc mv zoux mi'aqv. Naaiv mbuo gorngv, yie gorngv mbuox meih hnamv liuz ih zanc daaih hnamv mienh mv zeiz oc. Hnamv mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnoi-hnoi zoux nyei sic. Hnoi-hnoi zoux nyei sic oc. Naaic hnangv nor nyei. Jangx jienv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mbuox mbuo oc. Naaiv naaic mv daan hnangv mbuo buatc taux oc, yiem E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Mv gunv haaix nyungc baac yie tov mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo lorz deix qangx daaih biux mengh taux oix zuqc hoqc taux mbuo auv hnangv nor zoux bun hnamv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih dauh mienh ninh gorngv ninh haiz yie zunh liuz, zinh ndaangc ninh haiz yie zunh liuz dongh ninh gorngv, o, taux hnamv nyei ziangh hoc mingh maaiz dorv biangh bun ninh auv oc. Biangh jaax nyei oc, 15 ndorn dorh mingh taux bun auv. Cun jienv naaiv ninh gorngv, meih maaiz naaic zoux hnyouv aqv? Ninh gorngv, maaiz bun meih zoux hnamv. Maaiz guangc nyaanh hnangv niaa. Weic zuqc meih mv hiuv duqv gorngv meih nyei auv naaic meih hnangv nor biux mengh hnamv nyei aqv. Meih auv naaic deix baav biangh naaic mv zeiz zoux bun meih auv gorngv hnamv. Liuz nor meih zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux bun meih auv hnamv oc. Liuz nor meih zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mienh zoux naaic, meih auv caux mienh auv naaic mv fih hnangv oc. Mienh zoux naaic caux meih zoux naaic mv fih hnangv. Weic naaic yie gorngv mbuo laangz yie haiz gorngv maaih mienh gorngv, o, taux norm ziangh hoc dorh jienv meih auv mingh wuov nyanc maah, caux jienv meih auv nyanc hnaangx oc, meih nqox ganh ganh zungv nquin gau daic hnaangx fai gorngv meih nqox ganh zungv zoux caux ninh doic gorngv waac hnangv. O, naaic hnamv meih auv oc. Zoux auv gorngv naaic, yietc aav yie zungv jienv hnamv naaic, zorqv meih caux jienv meih auv yangh jauv mingh ndau jauv faaux gengh meih nyei yietc zunv nzengc meih hnyouv, zunv nzengc meih hnamv, zunv nzengc meih ziangh hoc, zunv nzengc meih attention oc, bun meih auv, jaaix gorngv bun meih auv oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Mv duqv zuotc baamh gen nyei jauv zoux hnamv, mv baac zuotc Tin-Hungh nyei waac. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, nqox oc, mv longc ziangh hoc caux auv jiu tong. Naaiv gorngv deix hnangv guaax nor, mv daan gorngv waac mv baac longc ziangh hoc ceix auv oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 17 yiemc ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Naaiv da'juov nyungc oc, nqox mv longc ziangh hoc. Yie gorngv taux nqox zoux gong kouv oc, zeiz nyei. Auv zoux gong kouv zeiz nyei oc, mbuo mv longc ziangh hoc lengc jeiv zorqv ziangh hoc daaih jiu tong oc. Hnangv yie gorngv maaih deix mienh oc, nyei youz yie hoqc duqv nyungc camv nyei yiem ninh nyei youz oc. Nyei youz ninh mv zeiz hoqc daaih zoux Tin-Hungh gong, mv baac ninh hoqc zoux ziex nyungc oc. Mv baac nzunc baav ninh gorngv daaih naaic zuqc duqv nyei. Liuz yie mv gorngv mbuox ninh, mv baac ninh gorngv daaih nuqv zuqc nyei maengc liuz nor, yie bingx jienv yienc mi'aqv oc. Mv zeiz dangh gorngv mbuox ninh nor, ninh faan nzuonx yie oc. Ninh gorngv mbuox yie ninh zoux gong naaic, yietc taux biauv naaic, yietv taux biauv nor ninh mv gorngv phone mi'aqv. Yietv taux biauv ninh gorngv jienv phone taux biauv ninh nqopv mi'aqv. Liuz maaih deix mienh corc gorngv doqc ninh gorngv, meih daaih lov naaic ga'nziex meih auv fai taux biauv hnangv nqopv phone mi'aqv. Mienh corc hnangv naaiv gorngv ninh oc. Ninh gorngv mbuox yie gorngv, meih hiuv duqv nyei, naaic mv zeiz. Yie zoux gong naaic ziangh hnoi leih nyei fu'jueiv, ziangh hnoi leih nyei auv. Yietv bieqc gaengh nor, yie oix bun yie auv caux nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic jienv jiex bun yie, weic zuqc yie zungv mv maaih ziangh hoc ndongc naaic camv. Yie wuov gong zungv ndongc naaiv camv oc, longc nyei ziangh hoc zoux gong. Liuz bieqc gaengh hnangv yie oix hnangv nor. Nyei youz naaic gengh hnangv nor, cuotv ninh mingh zoux gong fai cuotv jauv ziangh hoc naaic meih korv maiv haiz ninh yiem biauv naaic. Jiepv sic zungv haiz leave jienv message ninh daaih korv meih nzuonx hnangv. Weic zuqc ninh gorngv ninh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, nuqv taux nyei maengc. Yie nor mingh haaix ndau baac oix ndaam jienv phone oc. Auv yangh jienv jauv mv baac gorngv jienv phone mingh. Yie caux nyei auv nziaauc lorqc. Yie buatc maaih deix mienh zueiz jienv nyanc hnaangx caux ninh auv wuov nziaauc nor, zueiz jienv gorngv phone, zueiz jienv text ninh mbuo ga'naaiv oc. Yie gorngv nor meih caux meih auv nziaauc fai meih longc naaic oc. Naaic yie simv jienv yie mangc gorngv yie nyanc hnaangx ziangh hoc nor mv gunv haaix dauh baac, mienh nzuonx seix baac, korv haaix nor baac, yie mv zorqv nyei ga'naaiv oc. Nyanc hnaangx ziangh hoc gengh mangc jienv dauh mienh. Maaih nzunc nor doix jienv hnangv nor liuz, janx maaih jiepv si horqc dorngh korv daaih yie mv zorqv oc. Mv baac nzunc baav nor mbuo oix zuqc mangc nyei, mv gunv gorngv meih mv zorqv mv baac. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv naaic, longc deix ziangh hoc jiu tong, mbuo gox jienv mingh, ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo oix biux mengh taux mv dauh hnamv nyei, mv zeiz gorngv nzuonx seix mingh se daaih gorngv. Ziangh seix zuqc gorngv oc, zoux nyei jiu tong nyei jauv naaic hnangv nor. Da'ziepc nyungc oc, nqox. Zoux nqox nyei mienh oc, hnangv nor zoux bun mun auv oc, zoux nqox nyei mienh oc, ninh mbuo ginv nyei fai ninh mbuo zoux nyei fai naaic mv mbuox taux ninh mbuo auv. Maaih camv nyei zoux nqox mienh hnangv nor zoux mun ninh mbuo auv naaic, ninh mbuo zoux hnyouv ninh mbuo zoux mi'aqv. Mv maaih joux waac gorngv mbuox oix mingh haaix ndau ninh mbuo mingh mi'aqv. Mv maaih jiex joux gorngv taux mbuox ninh mbuo auv gorngv, yie hnangv nor mingh daaih haaix ndau lauh deix oc. Maaih deix mienh gorngv, maaih deix mienh naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv oc. Sortv ninh mbuo mingh haaix piatv ziangh hoc nor ninh mbuo mbuox ninh mbuo auv gorngv, yie nzuonx zaih deix oc. Maaih deix mienh gorngv, meih mingh taux naaic zuqc mbuox dangh meih auv aac. Naaic weic zuqc ninh hnamv ninh auv mbuox taux gorngv, o, meih mv duqv zuov yie, fai gorngv meih zuov yie, yie zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mingh haaix ndau baac ninh mv guen mv goux nyei mienh, mv jienv oc. Lomaa Sou 15 zaang da'hmz yiemc gorngv, tov ceix bun meih mbuo maaih noic diev yaac orn meih mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh tengx meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc, ziouc bun meih mbuo dongh diuc hnyouv. I hmuangv naaic hnangv naaiv maaih dongh diuc hnyouv, se gorngv mbuo zungv jiu tong oc. Se gorngv mbuo zoux hnyouv mbuo ganh zoux mv mbuox mienh, naaic hnangv naaiv maaih dongh diuc hnyouv oc. Yie gorngv mv daan gorngv longc zinh zoih, mv daan gorngv mingh nyei dorngx, haaix nyungc baac mbuo zuqc mbuox mbuo nyei auv, mbuox mbuo nqox nyei oc. Mbuo gox mbaan nor mbuo mv nangc oix zoux naaic, mbuo gorngv, o, yie zoux nqox mingh haaix ndau mingh haaix ndau, mbuo auv zoux ziangx lai zuov jienv ziex laaic lauh mv nzuonx, nzuonx daaih corc nyanc hnangv. Corc mv gorngv taux gorngv tov zuiz, mv zeiz gorngv laengz zingh. Naaic mv zeiz oc. Naaiv yietc nyungc bun mun nyei. Yie hiuv duqv mbuo auv mv gorngv taux naaic mbuox mbuo oc. Maybe ih hnoi yie tengx deix mbuo auv gorngv mbuox mbuo gorngv, yie sienx gorngv mouz laanh sieqv dorn mienh dongh mv deix ziepc nyungc, taux maaih ziex baeqv nyungc mbuo zoux naaic haih mun nyei bun taux mbuo nyei auv oc. Liuz hnangv nor mbuo gorngv kungx gorngv taux nqox zoux nyei mun auv hnangv nor, mbuo zoux nqox mienh mbuo gorngv hnangv naaic ninh mv gorngv taux ninh mbuo auv zoux bun mun nqox fai? Yie gorngv mbuo yie baengh fim nyei gorngv ziepc nyungc hnangv. Liuz mv nzunc mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, ziepc nyungc oc, auv haih zoux nyei mun nqox. Dangv jienv hnamv oc. Auv zoux nyei naaic mun ninh mbuo nqox daaih dangv jienv ninh mbuo nyei hnamv. Da'yietv nyungc oc, auv zoux bun mun nqox naaic, auv mv taaih ganh nyei nqox. Yie mv zeiz gorngv taaih mienh oc. Maaih deix auv naaic mienh ninh mbuo corc gauh taaih deix ninh mbuo ganh nyei nqox. Zeiz nyei oc, deix baav mbuo nyei nqox, mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei nqox lorqc. Mbuo hiuv duqv nyei nqox hnangv haaix nor naaic, meih hiuv duqv yie lorqc. Zeiz nyei oc, mv gunv mbuo nqox hnangv nor baac, naaic mv jienv bun taux oc. Jienv naaic mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Jienv naaic mbuo ei Tin-Hungh waac, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'hmz zaang 33 yiemc, zoux auv nyei mienh gorngv auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Auv oix zuqc taaih ganh nyei nqox oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo nqox longx gorx, mbuo nqox oix zuqc zoux daaih benx puix duqv taaih, hungh heic nyei bun auv taaih. Mv baac se gorngv even mbuo nyei nqox mv puix duqv taaih oc, mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gunv taaih mbuo nqox. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo oc. Da'yietv nyungc oc, auv zoux daaih mun nqox naaic, auv mv taaih ganh nyei nqox. Da'nyeic nyungc oc, auv zunc nqox, mv zeiz tov fai gorngv nyei waac naaic mv zieqv duqv nqox, fai mbuo mienh waac gorngv waac mv zieqv leiz. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, yie gorngv zunc naaic hnangv nor. Naaiv nyungc zeiv naaic hnangv nor nyei, hnangv domh mienh zunc naaic. Yie mbuo zoux jangc dorn mienh, yie gorngv mbuox mbuo weic zuqc yie zoux jangc dorn mienh oc. Se gorngv meih gorngv waac mbuox yie, ninh gorngv longx nyei, Yauh Sing aac, tov meih zoux naaic nor, mv gunv ninh gorngv haaix nyungc baac yie daaih jutv daaih jiez sin zoux aqv oc. Mv baac se gorngv ninh gorngv daaih haaix nyungc hnangv deix nyei maa zunc yie nor, yie deix mv haiz oc, zuov lauh deix nyei. Zoux naaiv maah, zorqv daaih fapv guangc maah, meih zueiz jienv naaic. Ninh mv hiuv duqv yie ziangh hnoi zoux haaix nyungc, mv baac ninh nzuonx daaih ninh gorngv, Zorqv daaih fapv guangc maah, ziangh hnoi zueiz jienv naaic. Hnangv nor gorngv nor, yie daaih haiz aengx ngaih deix mi'aqv. Mv baac ninh gorngv, O, buatc la'fapv buangv, tov meih zorqv dangh oc. O, yie daaih jiez sin daaih zoux aqv. Ko^lo^si Sou, yie gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo gorngv mbuo nyei waac naaic, naaiv deix baav mbuo gorngv zoux auv mienh naaic, mbuo hnangv nor zoux daaih zieqv leiz nyei jauv, fai gorngv zieqv leiz, fai gorngv mbuo taaih mbuo nqox nyei jauv oc. Naaic mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo tov nyei jauv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh naaic ninh mv buatc taux nyei, ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh mbuo yaac bieqc hnyouv dorngc, laaic duqv gorngv Meiv Guoqv deic-bung leiz bouh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo zaqc la'kuqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, heuc ninh mbuo hnangv nor mbuoqc ninh mbuo nqox, hnangv nor taaih ninh mbuo nqox oc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, Ko^lo^si Sou da'faam zaang 18 yiemc ninh gorngv, Zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo hnamv naaic, hnamv naaic mbuo mv duqv zoux sic hnangv zieqv leiz nor. Liuz yiem da'yietv Bide Sou da'faam zaang nyungc zeiv oc, Sela oc, Sarah. Sarah zoux nyungc zeiv oc, ninh muangx Apc^laa^ham. Ging-Sou gorngv Sarah muangx Apc^laa^ham ninh nqox oc, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Naaiv mv zeiz maaih leiz gorngv ziouv hnangv bou nor, mv baac ninh heuc longx nyei nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor heuc mbuo nqox oc. Mv baac nyei auv naaic mv zuqc heuc haaix nyungc yie, mv baac heuc nyei mbuox hnangv, mv baac zorqv ninh gorngv longx deix nor, yie daaih a'hneiv gorngv zoux aqv. Haaix nyungc baac oc, mv zuqc gorngv, Aav, Yauh Sing aac, meih aeqv, ga'sie mbuo guaaic wuov duih mbiungc aqv niaa, mbuo nyei wuom-ginv wuov, yie guaaic biauv wuom-ginv wuov, dingc hnoi cuotv biangh loh. Hnangv nor gorngv ninh, yie daaih mv oix zoux lorqc hnangv nor nor. Mv baac ninh gorngv, O, yie buatc janx gorngv duih mbiungc aqv naaic, ih hnoi duih mbiungc aqv nor. Ninh hnangv nor gorngv yie mv hiuv mingh. Ninh hnangv nor zuqc neqv jienv gorngv naaic, la'fapv buangv nzengc meih wuom-ginv aqv, guaaic meih nyei gutter wuov, buangv nzengc aqv, lauh zuqc cuotv biangh loh. Hnangv nor gorngv naaic, liuz zuqc hnangv yie hnangv nor oix zoux. Ninh gorngv, O, lauh diuh mbiungc naaic yie daaih zorqv tei naaic daaih nyaiv jienv jiex zorqv ndiangx-normh cuotv nzengc weic zuqc yie mv baac mv oix mbiungc ndortv ndortv njiec daaih mbiaauv wuov ndau oc. Yie gorngv nyei leiz daaih mbuo bieqc hnyouv nyei. Auv naaic mbuo gorngv naaic mbuo faix fim deix oc, mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv mbuo yiem naaiv deic-bung mbuo jangx jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv waac naaic mbuo hiuv duqv nyei. Da'baav mienh naaic caux ninh mbuo nqox gorngv waac naaic mbuo mv hiuv duqv naaic ninh mbuo nqox oc. Mv ndin naatv fai da'baav gorngv waac yaac mv zieqv leiz fai. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc haih gorngv duqv longx nyei, mbuo heuc duqv longx nyei. Mv gunv hnangv nor heuc daaih bun mbuo hnamv oc, mbuo heuc longx deix. Yie gorngv naaic hnangv nor hnangv lorqc. Zorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor heuc nor, heuc ninh mbuo mbuox duqv nyei. M'jangc dorn mbuo heuc ninh mbuo domh mienh mbuox longx nyei oc. So jienv nyei bun mbuo da'faam nyungc oc. Auv naaic ngopv fai guaix nqox fai hengx nzaeng jaax nyei auv zoux mun nqox naaic hnangv nor. Mv maaih Ging-Sou yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou hnangv gorngv Cong-Mengh Sou 19 zaang 13 yiemc, auv hengx nzaeng jaax se hnangv mbiungc maiv dingh liouh nyei ndiepv jienv yiem. Oix gorngv hingh nyei, nyungc auv nor oix gorngv taux hingh, waac daaih maiv coc dingh, laetc mv laetc gorngv, oix gorngv taux hingh, oix douh ganh duqv longx, oix naaiv doix-dekc taux hnamv nyei jauv. Hnamv naaic mv douh ganh duqv longx. Mv baac nyungc auv naaiv zoux bun nqox mun naaic zanc-zanc oix gorngv jienv kungx oix nzaeng jaax, oix lorz dorngx daaih nzaeng, mv maaih sic. Mv baac janx nyei waac gorngv oc, mbiauh mbong mv baac zoux mbiauh mbong hnangv oc, mbiauh mbong mv baac zoux daaih benx domh mbong nor nyungc hnangv nor. Maaih mienh camv mienh hnangv nor. Gorngv taux naaic a'hnoi yie zorc nyei pipe nor, zorc ziangh 5 naaic ti ndiepv yietc diemv wuom sou cuotv daaih yie mv fungc oc. Liuz yie jangx taux yiem Ging-Sou naaic hnangv nor. Mbuo gorngv taux zinh ndaangc jiex kaeqv oc, ninh mbuo zorqv duqv mienh daaih, jiex kaeqv zorqv duqv ninh mbuo win-wangv daaih oix zeix ninh mbuo naaic zorqv tongv daaih yiem jienv gu'nguaaic, baqv norm tongv kuotv daaih liuz zorqv wuom don jienv gu'nguaaic liuz lauv lauh wuom ndiepv donx mengh nqorngv oc. Zoux doqc yiem ga'ndiev naaic zeix gorngv ninh mbuo oix daic weic zuqc ninh mbuo diev gorngv haaix zanc taux, haaix zanc taux, haaix zanc ndiepv orqv nor, hnamv gorngv oix daic haic nyungc aqv. Naaic dongh nyungc mienh aah, maaih deix hnyouv oix nzaeng, maaih deix hnyouv nzaeng, mv zuqc hingh nyei. Mbuoqc naaic meih mv zuqc hingh oc, nyungc-nyungc naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zuqc gorngv taux meih buangv ga'qiex fiu oc, nzunc baav naaic meih nyiemc gorngv aengx zeiz lorqc naaiv. Deix baav kuei deix meih mv baac gauh longx deix oc, weic zuqc meih hnamv taux mienh duqv longx nyei jauv. Da'feix nyungc aqv, auv mv zoux zingx, mv zoux longx bun nqox. Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Naaiv cong-mengh nyei auv, yiem Cong-Mengh nyei Sou 31 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc hnangv nor. Mv dauh auv naaiv ninh zoux zingx nyei bun ninh nqox, ninh nqox naaic kaux duqv zuqc ninh, yietc seix yiem ninh maengc naaic kungx zoux longx hnangv. Maaih leiz gorngv ninh nqox mv zuqc cai taux ninh zoux nyei sic, weic zuqc ninh naaic ninh hnyouv naaic kungx oix zoux longx nyei bun ninh nqox. Maaih nyungc auv naaiv mbuo mv zuqc cai taux oc. Naaiv jienv nyei zoux auv mienh mbuo zuqc zoux zingx zoux longx nyei bun mbuo nqox oc. Yie hiuv duqv mbuo mienh nyei auv naaic gengh longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux longx nyei mv baac maaih ziex nyungc aengx gauh zorc daaih gauh longx oc. Weic zuqc yie haiz mienh gorngv taux gorngv se gorngv mbuo mienh nyei sieqv oc, longc zuqc janx nyei nqox nor, janx gengh hneiv gormx fungc aqv. Weic zuqc hnyouv mbuo nyei sieqv naaic longx nyei bun ninh mbuo. Mv gunv hnangv haaix nor baac mbuo aengx zoux longx jienv mingh, se gorngv mbuo benx dongh nyungc auv nyei mienh. Mv baac mbuo jangx jienv oc, se gorngv mbuo zoux mv zingx zoux mv longx bun ninh mbuo naaic, aqc nyei bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo doqc Cong-Mengh Sou mbuo buatc nyei, da'hmz nyungc oc, auv oc, dorng zuangx gorngv fai daanh fai zoux sic bun mienh mangc piex ninh nqox. Naaiv zoux mun nqox naaic hnangv nor. Yie nor yie maaih ziex nyungc dorngc oc, mv baac yie gorngv mbuox meih oc, se gorngv yie zoux haaix nyungc dorngc nor, meih mv duqv gorngv dongh norm ziangh hoc. Nzuonx mingh meih haaix zanc gorngv duqv nzengc, haaix nyungc baac ninh gorngv duqv nzengc. Yie mbuo i hmuangv naaic mv maaih haaix nyungc gorngv ninh gorngv duqv oc, ninh yaac maaih naaic duqv nzengc. Haaix nyungc yie zoux naaic ninh cai duqv nzengc, naaic duqv nzengc. Ninh yaac gorngv duqv nzengc. Mv zeiz gorngv yie bun qangx hnangv nor nyei. Ninh buatc haaix nyungc mv buatc, ninh mv buatc caux oc, ninh mv agree, ninh gorngv duqv nzengc, naaic duqv nzengc. Mv baac dongh ninh caux yie nyei ziangh hoc oc, se mv daan gorngv zoux jangc dorn haaix dauh baac oc, dorng zuangx gorngv fai nzunc baav mbuo nyei nqox gorngv piatv fai mbuo dorng zuangx zorc dangh ninh mbuo oc. Nzunc baav mbuo gorngv haaix nyungc fai oc, zuqc nyei mv baac mbuo aengx dorh daaih gorngv ganh nyungc fai oc. Mbuo daanh fai mbuo dorng zuangx gorngv naaic, mbuo mangc piex nyei jauv oc taux ninh mbuo naaic hnangv nor. Cong-Mengh Sou 31 zaang 23 yiemc, ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz jienv gaengh nyei ziangh hoc zuangx mienh hiuv duqv ninh. Mv dauh cong-mengh nyei auv oc, zoux nyei sic naaic, ninh nqox caux mienh zueiz jienv ndau naaic, mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei auv naaic mv dorh ninh mingh daanh haaix nyungc, ninh auv naaic mv gorngv jiex haaix nyungc, mv mangc piex ninh haaix nyungc, mv dorh ninh mingh gorngv nzaaux ninh mengh mingh zunh. Haaix nyungc mv horpc naaic ninh auv ganh njaaux ninh benx longx nyei sic yiem mienh nza'hmien eix leiz naaic hnangv nor. Cun mangc Cong-Mengh Sou naaic mbuo buatc taux mv daan gorngv taux auv, gorngv taux nqox zoux nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei mbuo buatc da'hmz nyungc hnangv nor, da'luoqc nyungc oc, auv zoux daaih mun nqox naaic, auv zanc-zanc nzamc taux nqox zoux dorngc nyei jauv. Fai gorngv mv daan gorngv nzamc taux hnangv, mv baac zanc-zanc gorngv taux oc, nqox zoux dorngc naaiv zoux dorngc wuov, meih jangx duqv nyei. Maaih deix mienh naaic 30 hnyangx ninh mbuo corc jangx duqv nyei. Zinh ndaangc dorh yie hiuv duqv meih wuov, meih zeix yie douz-kouv daic. Yie mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor lorqc. Zinh ndaangc yie caux meih maa mbuo yiem wuov, meih zeix yie wuov douz-kouv daic. Yie mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz zeiz nyei hnangv. Matv^tai Sou 6 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Yesu njaaux taux daux gaux jauv ninh gorngv, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc dongh mienh zoux dorngc yie mbuo zoux nyei zuiz. Maaih eix leiz gorngv se gorngv auv naaic mbuo zanc-zanc nzamc taux nqox zoux dorngc nyei jauv, nqox mv horpc zuqc zanc-zanc zoux dorngc, mv baac zorngv ninh mbuo zoux dorngc liuz mbuo zuqc yienc oc. Mv baac auv naaic mv horpc zanc-zanc nzamc taux naaic. Mv daan gorngv mv guangc ninh mbuo zuiz oc, mv baac zanc-zanc nzamc taux naaic. Yie hiuv duqv oc, mbuo maaih deix naaic mbuo haaix ndau maaih naanx fai oc, dengv nongx deix hnangv oc, jiex jangv jieqv deix hnangv, mbuo maeqv nzunc mi'aqv. Maaih deix naaic hnangv nor nyei. So mbuo mv duqv hnangv nor zoux oc. Corc ninh mbuo gorngv ninh mbuo gengh tov zuiz aqv, zinh ndaangc yie mv hiuv duqv yie zoux dorngc meih, tov meih guangc yie zuiz, meih mv dungx mbietv cuotv daaih oc, mv dungx aengx waan nzunc cuotv daaih nyei. Maaih deix mienh naaic yie guangc lorqc, guangc lorqc, deix hnoi 10 hnyangx jiex mingh aengx nzaeng nzunc fai maaih haaix nyungc horpc nor, jangx duqv haic 30 hnyangx meih zoux naaiv, 20 hnyangx zoux naaiv, 10 hnyangx zoux naaiv. Mv zeiz hnangv nor. So jienv nyei auv naaic corc mbuo hnangv nor wetv cuotv daaih nor hoic nyei, zoux daaih mun nqox nyei oc. Da'cietv nyungc auv oc, kungx longc. Mv joux naaiv yie ganh nor yie diev duqv yaac yie mv oix, yie sienx gorngv mbuo zoux nqox mienh, auv kungx longc yietc liuz nduoh doic, yietc seix, zanc-zanc wuov joux waac oc. Meih naaic daaih nduoh doic hnangv nor zoux aac? Yietc seix yie hiuv duqv meih daaih hnangv nor aac? Yietc liuz daaih hnangv nor aac? Meih daaih zanc-zanc kungx hnangv nor hnangv. Naaiv naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Sorng maaih hnangv nor zoux nor, zoux douc zoux mingh zoux daaih nor meih nqox gengh yietc liuz, yietc seix, zanc-zanc nduoh doic oc, hnangv nor zoux aqv. Weic zuqc meih gorngv gorngv ninh haiz hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux dongh mv joux waac naaiv, Cong-Mengh Sou 16 zaang 24 gorngv, gorngv waac longx se hnangv mueiz-dorngh gaam nyei, bun hnyouv kuh yiem nyei, sin yaac wangc siangx. Gorngv longx deix oc, mbuo sorng ninh mbuo gengh zoux biaa nzunc mi'aqv. Ging-Sou gorngv oc, mv gunv gorngv mv zeiz gorngv siec nzunc hnangv, yietc liuz mienh zoux dorngc oc, mv zeiz gorngv feix baeqv cietv ziepc nzunc hnangv, mienh zoux dorngc corc ninh mbuo gengh nyiemc zuiz naaic mbuo gengh guangc nyei. Mbuo mv dungx gorngv kungx yietc liuz yietc liuz, dauh mienh naaic yietc liuz nduoh doic hnangv nor. Yie faix nyei, yie daaih mv oix mienh gorngv joux waac naaic, nduoh doic ziangh duqv yietc seix zungv gengh duqv. Zoux mv zeiz hnangv nor. Auv oc, auv dorh nqox mingh beiv. Da'betv nyungc hnangv nor oc. Dorh ganh, mv daan gorngv dorh nqox mingh beiv, mv baac dorh ganh mingh beiv oc. Deix baav naaic auv gorngv, yie feix duqv duqv nongc wuov dauh nqox. Naaic benx hanc nyei oc, dorngc Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo mv hnangv nor beiv maaih lorqc. Mv baac gorngv gaax wuov dauh mienh wuov ziangh horngh, meih nqox naaic ndongc naaic, maaih haaix dauh nqox oix mienh hnangv dorh, meih nongc jienv yie naaic, mv gunv hnangv nor meih tengx yie zorc yie maah. Dorh mingh beiv taux mienh naaic mv zeiz. Maaih deix mienh mv corc mv daan gorngv dorh ninh mbuo nqox mingh beiv mienh, mv baac corc aengx dorh ninh mbuo ganh, waac, mv dauh mienh buatc duqv siang nyei haaix nyungc, duqv norm siang-cie wuov, ninh mbuo auv buatc duqv naaiv buatc duqv wuov, duqv norm siang-jorngx. Meih nongc jienv yie duqv 15 hnyangx aqv, mv baac liemh norm siang-jorngx mv maaiz bun. Hnangv naaiv gorngv daaih, hnangv naaiv zoux bun yie hnangv nor, zorngv deix baav meih nqox gengh mv haih maaiz ndutv, mv baac ninh zoux ziex nyungc hnamv nyei ni. Zoux jangx jienv oc, Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Buangv hnyouv meih maaih yaac mv zeiz zinh nyaanh, mv zeiz daan gorngv sienx fim, mv baac nqox oc, auv oc. Corc meih gengh buangv hnyouv dongh dauh naaic, meih gengh butv zoih haic nyei. Mbuo mienh waac butv zoih naaic mv zeiz gorngv maaih baamh gen ga'naaiv oc, mv baac gengh buangv aqv. Mbuo nyei maengc naaic gengh buangv oc. Corc meih maaih nyungc naaiv, maaih nqox maaih auv hnamv meih naaic. Caux fiem taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo jiu-baang yie buatc lorqc, maaih ziex dauh yie haiz mbuo zoux auv mienh mbuo gorngv zingh ginx oc, haiz mbuo zoux nqox mienh gorngv zingh ginx, gorngv mbuo nyei auv hiuv duqv hnangv nor hnamv ninh mbuo, hnangv nor hiuv duqv hnangv nor bun cing ninh hnamv, zoux yie a'hneiv gorqv. Da'juov nyungc oc, ninh gorngv auv mv buangv hnyouv nqox longc, nqox longc hnyouv zoux nyei oc. Naaiv yie bun mbuo mangc taux. Naaiv maaih camv nyei nitv fatv deix nyei lorqc. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor yie buatc oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh nor heuc ninh nqox ginv lai. Naaiv hnangv nor zoux bun ninh nqox mun hnangv nor. Heuc ninh nqox ginv lai nor, ninh nqox gengh longc hnyouv gorx mv ginv jiex lai, mv baac longc hnyouv ginv ginv, liuz nietv mv zuqc dorngx oc. Cuotv daaih ninh gorngv, meih naaic ga'sie yietc seix mv ginv jiex lai, nietv nyanc naaiv daaih guangc nzengc mi'aqv niaa. Yie nor se gorngv yie maaih hnyouv heuc ninh ginv nor, ninh ginv zuqc deix ginv dorngc deix fai oc, ginv daaih nyanc mbu'ziex daaih zengc mbu'ziex duqv mi'aqv. Liuz diuh nzunc mbuo maaih qangx nor mbuo gorngv, yie caux meih nietv nor, meih nietv nor, meih nietv nongx nyei dongh haaix norm dorngx oc, juotc haaix norm dorngx oc. Liuz nor wuov nzunc meih gorngv mi'aqv, ninh zungv maaih hnyouv gorngv nietv gorngv oc, mv baac ninh nietv dorngc mingh hnangv, maaih haaix nor gorngv liuz ninh nyanc nyanc mv baengh orn, nyanc nyanc mv kuv aqv. Weic zuqc meih mv buangv hnyouv ninh zoux yaac aax oc, liuz bun ninh yaac aax mv benx hnamv gorx. Weic zuqc deix lai naaic gauh jaaix yie. Deix lai jaaix aqv, naaiv heuc lai jaaix se gauh jaaix deix meih. Se hnangv nor oc, ninh mbuo gorngv taux. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, da'ziepc nyungc oc, auv oc, ninh mv mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv mienh naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mbuoqc oc. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv zuqc hnangv nor mbuoqc ganh nyei nqox. Maaih deix mienh mbuoqc naaic, deix gorngv mbuoqc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienh nor caaiv nor auv mv zeiz lorqc. Mbuo mbuoqc naaic mbuo ginv oc, ginv daaih hnamv, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Ginv daaih mbuo mv nzaeng, ginv daaih mbuo zoux daaih jangv deix ziepc nyungc oc, daaih jiex gorngv taux deix ziepc nyungc naaiv, mbuo simv jienv deix bun nqox mv zuqc mun. Gorngv taux naaiv nor hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo zoux daaih naaic, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux daaih naaic mun nyei jauv nor, dangv jienv mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei nqox. Yie dorh ziepc nyungc daaih nzamc hnangv oc, maaih ziex baeqv nyungc mbuo ganh hiuv duqv nyei. Haaix nyungc dongh mbuo zoux mun mbuo auv, mbuo auv zoux bun mbuo mun mbuo nqox naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo buatc cing nyei oc. Corc haaix nyungc mbuo zoux mun doic nor, yaac dorngc Tin-Hungh nyei, weic zuqc maaih Tin-Hungh waac gorngv jienv lorqc, zeiz nyei hnangv. Liuz naaic hnangv nor nor, weic naaiv oc, mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hoqc daaih gorngv mbuo zuqc laanh zuqc mbuoqc laanh, laanh zuqc hnamv laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh, Laanh zoux longx nyei bun laanh, laanh zoux zingx nyei bun laanh. Naaiv mv zeiz yietc dauh nyei, yietc dauh mv haih zoux, i dauh zuqc juangc jienv zoux, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux oc, weic bun mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Sorng mbuo hnangv nor zoux mienh oc, naaiv se mbuo zoux nyei naaiv, naaiv hnangv yie gorngv nor, zunv dingc fiem-jei guaax mbuo nyei cai-doix oc. Zunv dingc hnyouv bun mbuo doic hnangv nor. Mbuo gorngv hnangv nor nor, mangc gaax nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou oc. Yie gorngv yie bun mbuo mangc 10 nyungc. 10 doix nyungc zeiv oc, yiem naaiv Ging-Sou yie mingh siepv deix nyei. 10 doix oc, dongh kuv cai-doix nyei nyungc zeiv bun mbuo haih zuotc. Liuz mv daan gorngv deix 10 nyungc, ninh mbuo mv dunh yunh oc, mbuo jangx jienv. Mv deix 10 doix cai-doix naaiv ninh mbuo mv dunh yunh, mv baac ninh mbuo zoux nyungc longx nyei daaih bun mbuo haih zuotc nyei. Mouz laanh mienh haih zuotc nyungc nyei. Da'yietv doix mienh Aa^ndam caux Haawaa. Aa^ndam caux Haawaa naaic mbuo buatc nyei oc, mbuo haih zuotc haaix nyungc oc, mbuo buatc ninh mbuo zoux zuiz, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, hoic mbuo ziex doic mienh oc. Liuz mv baac ninh mbuo zoux nyei nyungc longx naaic, mbuo buatc oc, Aa^ndam naaic ninh zieqv duqv ninh nyei auv, zieqv duqv ninh auv jaax-zinh. Zorqv mbuo mangc taux Ging-Sou oc, yie wuov ninh zieqv duqv mv doix mienh nor, mbuo hoqc taux gorngv zieqv duqv cai-doix nyei jaax-zinh. Mbuo zoux auv mienh mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nqox jaax-zinh, zoux nqox mienh zuqc zieqv duqv auv jaax-zinh, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Oc, naaiv hnangv nor Tin Deic Douh da'3 zaang 20 yiemc lorqc, Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa, maengc oc, ziangh maengc nyei. Ninh gorngv nyei auv nyei mbuox heuc ziangh maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv daan gorngv ninh bun lungh ndiev mienh maaih maengc, mv baac nqa'haav mbuo buatc taux oc, doz benx dauh baamh mienh bun mienh duqv ziangh maengc. Ninh mbuo zoux liuz zuiz oc hnangv nor. Ninh zieqv duqv ninh auv nyei jaax-zinh naaic hnangv nor, ziangh maengc nor ninh gorngv aqv. Maaih camv nyei oc, mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox jaax-zinh. Naaiv mv doix mienh da'yietv doix mbuo hoqc taux naaic, Aa^ndam caux Haawaa nyungc zeiv naaic, bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo nyei jaa jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Ninh mangc wuov huingx oc, saeng-kuv maaih doix, ninh ganh mv maaih doix. Liuz Tin-Hungh zeix mv dauh cai-doix daaih tengx ninh oc. Liuz ninh zieqv duqv mv dauh ninh nyei cai-doix jaax-zinh. Da'nyeic doix mienh oc, Apc^laa^ham caux Saalaa. Mv deix i dauh mienh oc, ninh mbuo maaih sienx fim nyei cai-doix. Naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih mienh nor zorqv gox nzengc, mv haih maaih gu'nguaaz nor, meih guaix yie guaix meih, zinh ndaangc loz-hnoi mienh nor hnangv nor. Meih guaix yie guaix meih, nqemh meih mv haih maaih. Nzengc nor m'jangc dorn guaix sieqv dorn, laaic duqv sieqv dorn mv haih maaih, weic zuqc zinh ndaangc ninh mv hiuv duqv kauv hoqc jauv oc. Naaic deix baav mv zeiz sieqv dorn naaic zeiz nyei, deix baav m'jangc dorn naaic zeiz nyei oc. M'daaih hnangv mbuo zinh ndaangc nor, mbuo gorngv mv haih maaih sieqv nor, mv haih maaih dorn nor, laaic duqv naaic sieqv dorn nor, mv zeiz oc, naaic m'jangc dorn oc. So ninh mbuo bieqc tiuv dorngx mingh. Mv baac mv deix dauh naaiv ninh mbuo gox nzengc aqv, ninh mbuo mv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac ninh mbuo maaih sienx fim nyei oc. Maaih sienx fim cai-doix. Tin Deic Douh 15 zaang da'6 yiemc, Apc^laa^ham sienx Ziouv, weic ninh sienx Ziouv funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Mv daan Apc^laa^ham sienx Ziouv oc, ninh mbuo gox nzengc, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih gu'nguaaz. Daaih ninh nqa'haav dorh ninh hnamv jiex nyei gu'nguaaz oc, ninh yaac fungx bun Tin-Hungh ninh nyei dorn oc, I^sakc oc. Liuz Tin-Hungh zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei. Liuz Tin-Hungh longc saeng-kuv daaih tengx ninh oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mv deix mv doix mienh mbuo buatc oc, maaih sienx fim nyei cai-doix gox nzengc aqv, mv baac ninh mbuo corc laanh sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo maengc maaih nyei, mienh mv maaih, mv gunv gorngv deic-bung mienh daanh taux ninh mbuo nqemh ninh mbuo maiv gu'nguaaz fai, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo nyei sienx fim naaic mv yienc oc, hnangv nor nyei. Liuz da'faam cai-doix oc, I^sakc caux Laa^mbe^kaa oc, Rebekah, Tin-Hungh mbenc nyei cai-doix oc, mv doix mienh hnangv nor. Sorng mbuo doqc taux naaiv nor, yie doqc taux naaiv ziex ziepc nzuonx nyei oc. Naaiv yiem Tin Deic Douh 24 zaang mbuo buatc oc. Mv dauh Apc^laa^ham gorngv, yie mv oix nyei dorn longc naaiv deic-bung nyei sieqv. Deic-bung sieqv ninh mbuo zaangc zienh zoux ziex nyungc nyei oc. Liuz nor mingh nyei loz deic-bung lorz auv bun nyei dorn longc. Ninh nyei bou gorngv, yie hnangv naaiv mingh taux naaic hnangv naaiv lorz duqv buatc. Ninh gorngv, Tin-Hungh meih mingh, Tin-Hungh dorh meih mingh. Liuz mingh taux wuov ninh nyei bou daux gaux liuz, liuz buatc mv dauh sieqv daaih taux oc, wuov zanc ninh mingh taux ziex nyungc nyei oc, dorh ziex nyungc bun taux ninh mbuo heuc daaih longc nyei, longc nyei ziouv nyei dorn oc. Ninh nyei bou hnangv naaiv gorngv liuz gengh mv dauh sieqv gengh gan jienv mingh oc. Mingh taux ninh sieqv taux naaiv daaih liuz taux mv gaengh taux dorngx hnangv mangc hnangv, buatc maaih dauh dorn nzueic gorx yiem hnangv, ov, nyaiv haic, buatc ninh naaic zorqv ninh ganh gom jienv ninh hmien oc. Liuz ninh naaic gaax mv dauh bou, dauh dorn naaic haaix dauh? Ninh gorngv, ov, dauh dorn naaic nyei ziouv, nyei ziouv nyei dorn naaiv meih longc wuov dauh. Dauh dorn ziouc doix jienv hoc yietv mangc buatc ninh m'zing, ov, haaix dauh sieqv oc? Dauh naaic dongh ninh mbuo lorz daaih bun meih longc wuov oc. So ninh mbuo i dauh oc, doix jienv ninh maa daic mingh oc, ninh nzauh haic, dorh jienv dauh sieqv mingh bieqc taux yiem ninh maa liuh longc dauh sieqv daaih oc. Naaic mbuo buatc Tin-Hungh ceix ziangx nyei, buatc hnangv zungv hnamv oc hnangv nor. Maaih naaiv yietc jienv nyei Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo nyei, yie bun mangc taux hnangv nor. Mv gunv meih jaa hnangv nor baac meih duqv longc nyei Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih. Meih zuqc hnangv nor jangx taux naaic hnangv nor, meih zuqc buatc hnangv da'yietv nzunc meih buatc nor, hnangv nor nyei. Yie hnamv taux mbuo, mbuo da'yietv jiex nzunc buatc mbuo auv, buatc mbuo nqox naaic hnangv nor. Buatc liuz m'zing zungv haih nqipv fai mv la'kuqv fai oc. Mv baac ih zanc nor buatc bieqc, buatc cuotv, cuotv gaengh cuotv jauv, maiv ganh mingh meih nyei mv buatc fai oc, haaix jangx mv buatc mi'aqv. Se hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei oc, lauh daaih mbuo la'kuqv mv buatc oc. Da'feix doix mienh oc, Yaakopv caux jienv Laasen oc, naaiv Rachel. Mv doix mienh naaiv nor hnamv taux guei seix nyei nyungc zeiv. Mv deix i dauh naaiv hnamv taux guei seix oc, mbuo mangc mv dauh mienh naaiv ninh maengc oc, mbuo buatc hnangv. Ninh nzuonx mingh ninh buatc mv dauh sieqv nzueic gorx. Ninh gorngv, yie longc dauh sieqv, yie tengx ninh zoux laangh 7 hnyangx. 7 hnyangx liuz ninh o daa nduov ninh oc. Liuz hnangv naaiv yie aengx longc ninh aengx zoux 7 hnyangx, ninh gorngv hnangv nor bun jienv dauh auv oc. Liuz ninh gengh hnamv haic dauh sieqv dorn, dauh sieqv dorn hnamv maaih guaax maaih ziex nyungc nyei mv baac mv maaih oc. Liuz taux nqa'haav laai oc, ninh maaih guaax, ninh hnamv gorngv dauh sieqv dorn maaih guaax liuz yungz ninh guaax daic mi'aqv oc. Naaiv nor bun mbuo mangc taux nyei, naaiv nor bun mangc taux Yaakopv caux Le^sen naaiv mbuo buatc taux Yaakopv hnangv haic Le^sen ziouc gorngv mbuox ninh, mbuox ninh, bun yie longc, yie laengz tengx ninh bietv tengx zoux laangh. Naaiv mbuo hoqc taux nyei, mbuo hnamv taux guei seix oc. Mbuo gox baan mbuo mv laengz jiex ngaengc waac, mv baac lunx baan dorng jaa gorngv, mv gunv buangh longx fai buangh ciouv, mv gunv duqv haaix nyungc oc, kouv naanc fai buangh zuqc longx nyei sic, taux guei seix oc, bun mbuo cingx daaih duqv leih doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mv doix mienh hnangv nor bun njaaux taux mbuo oc. Jienv nyei bun mbuo weic naaiv mbuo dorng jaa dongh mv gaengh dorng nyei mienh mbuo zuqc mangc gaax haaix dauh mbuo haih longc duqv taux guei seix. Naaiv jienv nyei oc, mv zeiz gorngv goiv haaix dauh goiv taux daaih, jiex mingh jiex daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, mv nyungc hnamv naaiv hnangv nor. Da'hmz doix mienh oc, mv dauh naaiv heuc Maa^no^aa oc, caux ninh nyei auv. Ninh auv zungv hiuv duqv, haaix dauh mv hiuv duqv. Ninh mbuo benx kuv doic yietc liuz. Jaa nor mbuo haih zoux ziex nyungc nyei oc, mv baac zorngv mbuo mv benx doic nor aqc nyei oc. Naaiv nyungc zeiv nor, mingh haaix ndau mbuo caux mbuo doic mingh. Zorngv mbuo nyei auv benx mbuo doic nor, mbuo mingh haaix ndau mbuo caux jienv mbuo auv mingh. Camv nyei oc, maaih mienh naaic horpc zuqc benx kuv doic naaic, benx mbuo auv benx mbuo nqox. Mingh haaix ndau yietc joih mingh naaic, yie buatc maaih deix gox mbaan mingh haaix ndau nziaauc fai yangh jauv fai buatc joih mingh zoux bun yie hneiv gorqv, bun yie mangc taux naaic hnangv nor. Yietc joih nyei mingh hnangv nor, ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Domh Jien Sou, zorngv mbuo doqc taux Domh Jien Sou 13 zaang oc, ninh hnamv ninh auv, mv gunv gorngv ninh auv mv haih maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc, mv baac liuz nqa'haav Tin-Hungh bun ninh auv maaih gu'nguaaz daaih, ninh yaac a'hneiv ninh auv fih hnangv, mv zeiz gorngv yienc nyei. Benx kuv doic bun ninh auv, weic zuqc ninh auv ndoqc nyei ziangh hoc mv maaih gu'nguaaz ziangh hoc, ninh yaac benx doic. Ninh auv maaih gu'nguaaz daaih, ninh yaac benx doic fih hnangv. Mv zeiz yienc oc, mv zeiz maaih liuz fu'jueiv yienc mi'aqv, mv baac benx doic bun taux ninh auv. Da'luoqc doix mienh oc, Mbo^atc caux Lu^te oc. Mbo^atc caux Lu^te naaiv mbuo buatc taux naaiv kuv juoqc setv zoux cing-nzengc nyei cai-doix. Mbo^atc naaiv gauh gox deix oc, Lu^te naaiv auv-guaav nyei mienh. Mbuo buatc taux mbuo hoqc taux Lu^te buonv sou wuov oc, auv-guaav mienh hnamv ninh maa-buoc, gan jienv ninh maa-buoc nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Liuz mv baac ninh zoux zingx nyei oc, auv-guaav naaic zuqc nzaaux ninh mbuo gaatv ndortv daaih nyei mbiauh. Ninh mingh nziaaux zingx nyei njaaux, ninh mv zeiz cuoqv mienh, zoux haaix nyungc cing-nzengc nyei zoux. Liuz ninh hnangv nor, mbuo buatc nyei ninh zoux nyungc-nyungc naaic dongh nyungc. Liuz Lu^te Sou 4 zaang 13 yiemc gorngv, hnangv naaic Mbo^atc ziouc dorh Lu^te mingh zoux auv, longc jienv Ziouv bun ninh maaih gu'nguaaz yungz duqv dauh dorn. Mbuo buatc oc, mv daan gorngv yungz duqv dauh dorn hnangv, benx Ndaawitv nyei douh zong, borqv jienv taux Yesu Giduc douh zong. Mbuo buatc taux, naaiv benx kuv juoqc setv, kuv cing-nzengc nyei jauv fai kuv buonv nyei jauv oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Nor zinh ndaangc mbuo gox baan hnangv nor, mbuo longc auv mbuo longc buonv longx deix nor, mbuo gorngv hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo ginv lorqc. Mbuo longc auv longc nqox nor, mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo hmuangv doic hnangv nor oc. Jienv nyei hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo corc haih zaah nyei. Ih zanc hiuv duqv Tin-Hungh daaih maaih deix ninh mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Jienv nyei mbuo mangc taux mv deix oc, kuv juoqc setv nyei mienh, kuv cing-nzengc mienh, weic zuqc mv deix i dauh naaiv ninh mbuo fih hnangv nyei, ninh mbuo juoqc setv fih hnangv nyei oc. Meih hnamv gaax mv dauh sieqv dorn mv zeiz hnangv nor, dauh dorn fungc nongx. Hnamv gaax dauh dorn mv zeiz hnangv nor, mv dauh sieqv dorn fungc gauh nongx. Ninh maa-buoc hnangv nor gorngv heuc mingh nongc duqv. Naaiv mbuo mangc taux hnangv nor nyei, meih zuqc dongh mv nzangh mienh, nongc dongh mv nzangh mienh. Ninh gorngv leiz da'cietv nyei oc, Ndaawitv caux Mbatc^se^mbaa oc. Mbuo hiuv duqv mv doix mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei ninh mbuo nyei jauv nyei oc. Mv baac mv doix mienh naaic bun fangx mbuo gorngv benx da'nyeic nzunc qangx nyei cai-doix, second chance. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo maaih ziex nzunc qangx lorqc, mv baac mv deix i hmuangv naaiv benx qangx, da'nyeic nzunc qangx. Mbuo jangx duqv oc, ninh nyei baeng-bieiv oc, mingh mborqv jaax, ninh buatc ninh nyei baeng-bieiv nyei auv nzaaux sin oc, ninh hanc, zorqv ninh baeng-bieiv nyei auv daaih caux ninh. Liuz nzunc nqa'haav ninh nyei baeng-bieiv nyei auv gorngv ninh maaih gu'nguaaz mi'aqv. Nduov ninh baeng-bieiv nzuonx daaih lorqc camv jienv bueix ninh auv. Mv baac ninh baeng-bieiv benx kuv mienh mv hnangv nor zoux. Liuz noic mv duqv ninh aqv, heuc ninh baeng-bieiv mingh mborqv jaax, heuc wuov deix baeng tuix nzuonx oc, bun ninh baeng-bieiv zuqc daic. Liuz wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor, mv dauh baeng-bieiv benx dauh doqc mighty man oc, ninh mighty man. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh nzuonx daaih hnangv nor daic liuz, ninh hnangv nor laaic duqv mienh mv hiuv duqv zorqv dauh auv daaih bingx jienv longc, mv maaih daaih laaic ninh nqox ganh mingh mborqv jaax daic zorqv ninh auv daaih longc bingx jienv. Tin-Hungh bun mienh daaih douc waac mienh, Naa^taa^en daaih gorngv taux ninh zoux nyei zuiz. Liuz ninh nyiemc zuiz oc, da'yietv jiex dauh dorn, dongh dauh gu'nguaaz yungz daaih oc, daic mi'aqv oc. Mv baac liuz nqa'haav oc, ninh mbuo buatc ninh fiev ninh nyiemc zuiz, ninh gorngv, Ziouv aah, yie dorngc meih, dorngc meih nduqc dauh hnangv. Tov meih guangc nyei zuiz bun yie aengx maaih jorm hnyouv daaih aengx nzuonx loz hnangv zinh ndaangc nor. Ninh hnangv nor tov liuz Tin-Hungh oc, nqa'haav Tin-Hungh aengx bun ninh maaih dauh gu'nguaaz daaih oc. Mv dauh gu'nguaaz daaih mbuo mienh waac gorngv guei jiex dauh hungh. Ninh naaic gaax mienh, Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih oix longc hnyouv? Ninh gorngv, Yie longc cong-mengh weic haih goux meih nyei mienh. Maaih dauh dorn heuc Solomon. Ninh fiev ziex nyungc oc, Cong-Mengh Sou, ziex diuh nzung mbuo doqc taux naaiv. Camv nyei naaiv mbuo buatc taux naaiv benx da'nyeic nzunc qangx nyei cai-doix oc. Nzunc baav mbuo piatv da'yietv qangx oc. Mv baac mbuo mv zanc-zanc zoux jienv mingh zoux ziex kang ziex kang nyei. Mbuo ndorpc nzunc zaux nauv mingh nor, nzuonx daaih zorc longx zaux nor, mv dungx caaiv wuov norm kuotv aengx ndorpc nzunc oc. Maaih mienh camv naaic kungx hnangv nor zoux hnangv oc. Liuz betv doix mienh oc, Saa^kaa^li^yaa caux E^li^saa^mbetv. Mbuo doqc taux Yesu cuotv seix ziangh hoc mbuo doqc taux nyei oc, naaiv benx cing-nzengc hnyouv nyei cai-doix. Mv deix i hmuangv yaac fih hnangv nyei oc. Yiem Lugaa Sou da'yietv zaang ninh gorngv, yiem Yu^ndie nyei hungh oc, Helotv gunv nyei ziangh hoc, maaih dauh sai mienh. Mv dauh sai mienh oc, mbuo buatc oc, Saa^kaa^li^yaa oc, ninh mbuo heuc Saa^kaa^li^yaa, benx Aa^mbi^li^yaa sai mienh nyei guanh. Ninh nyei auv E^li^saa^mbetv yaac zoux Aalon sai mienh nyei zeiv-fun. Ninh mv haih maaih gu'nguaaz. I dauh oc benx duqv mienh tongx nimc nyei douh zong, benx mienh taaih nyei douh zong, benx kuv nyei, ninh mbuo nyei douh zong njiec daaih naaic benx longx nyei douh zong. Mv baac weic zuqc ninh mv maaih gu'nguaaz oc, liemh mienh haih gorngv ziex nyungc bun taux ninh mbuo. Mv gunv hnangv nor, mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei zoux hnyouv zingx nyei gan longx Tin-Hungh, cing-nzengc nyei hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Weic zuqc mingh buoqc zaangc hnangv nor naaic, corc ninh mv zoux cing-nzengc oc, deix baav ninh zuqc daic nyei oc. Zoux naaic ninh mbuo benx cing-nzengc nyei cai-doix. Mbuo naaic oix maaih nyungc jaa oc, zorqv mbuo mv gaengh maaih nyungc jaa, mbuo oix zoux hnangv nor lorz nyungc mienh. Mbuo zoux sieqv mienh mbuo oix lorz dorn daaih duqv ninh mbuo taaih mbuo nyei sin. Zoux nqox mienh fih hnangv nyei oc, mbuo lorz daaih hnangv nor, mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv jienv nyei, yie bun mbuo mangc taux naaic, mv deix i hmuangv naaiv ninh gox nzengc, mv baac ninh mbuo gengh zoux cing-nzengc nyei hnyouv benx longx nyei cai-doix oc. Da'juov doix mienh oc, Yosepv caux Maa^li^yaa, mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaiv duqv fuqv nyei cai-doix yaac zuqc kouv nyei cai-doix oc. Duqv fuqv weic zuqc Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux gong oc. Tin-Hungh longc ninh bun mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo cai-doix duqv fuqv nyei mienh naaic camv nyei oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei cai-doix, lunx gorx zuqc mingh ganh norm dorngx, maaih jienv sin zuqc mingh norm dorngx, yungz gu'nguaaz yaac maiv dorngx yungz, oix zuqc yiem wuov saeng-kuv nyei dorngx, yungz daaih hnangv mienh oix lorz qangx daix, oix zuqc ndamv muonz ndamv seix biaux mingh ganh norm deic-bung. Ninh mbuo nyei maengc naaic gengh kouv. Haaix dauh yungz gu'nguaaz daaih hnamv jienv hlo daaih mbuo duqv buatc, mv baac ninh dauh dorn doz benx dauh baamh mienh naaiv, hlo daaih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mienh. Naaiv ninh gengh buangh zuqc kouv naanc, mbuo hnamv gaax buatc meih dorn ding jienv ziepc nzaangc jaax hnangv haaix nor hnamv oc. Duqv longx nyei fuqv mv baac duqv kouv nyei cai-doix. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei oc. Maaih deix faaux, maaih deix njiec. Maaih deix hnangv koiv nor, wuom nyei wuov koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec. Mv baac mv gunv hnangv nor baac, mbuo buatc taux ninh nyungc zeiv, mbuo haih zuotc duqv yiem ninh mbuo nyei. Nqa'haav laai wuov da'ziepc oc. Naaiv mbuo mienh waac heuc Aa^kuin^laa caux Mbetc^si^laa oc, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong nyei cai-doix. Fai gorngv mv deix cai-doix naaiv ninh mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Maaih camv nyei gorqv-fiqv nyei oc. Maaih deix naaic buatc auv zoux Tin-Hungh gong, maaih deix auv naaic buatc nqox mv oix zoux, maaih deix nqox oix zoux, auv mv oix zoux. Mv baac mv deix i hmuangv naaiv zorqv mbuo zaah Ging-Sou hnangv norm dorngx aqv baac. Yiem Gong-Zoh Sou 18 zaang 26 yiemc nor, Aa^bo^lo yiem wuov wuic dorngh bungx laangc nyei zunh kuv fienx njaaux mienh oc, njaaux zunh doz mienh. Mbetc^si^laa caux Aa^kuin^laa haiz ninh gorngv liuz, ziouc zipv ninh mingh taux ninh mbuo biauv, aengx gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh gauh hiuv duqv nzoih. Aa^bo^lo hiuv duqv camv nyei taux loz-ngaengc waac, mv baac mv hiuv duqv taux siang-ngaengc waac naaic camv. Ninh bungx laangc nyei zunh oc, ninh zunh liuz ninh mv bieqc bouc benx oc, liuz mv deix i hmuangv zueiz jienv haiz liuz dorh ninh mbuo nzuonx daaih aengx porv mengh mbuox ninh liuz, bun ninh aengx gauh haih zunh Tin-Hungh kuv fienx. Haaix zanc mbuo haiz taux mv deix i hmuangv naaic, haiz taux ninh mbuo mbuox juangc jienv zoux gong, juangc jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv zoux liuh, juangc jienv orn Baulo mbuo fai juangc jienv zipv kaeqv fai juangc jienv fu-sux Tin-Hungh zoux nyungc nyei i hmuangv naaic hnangv nor. Zorqv mbuo duqv nyungc mienh oc, duqv nyungc zoux mbuo auv zoux mbuo nqox oc, mbuo gengh duqv longx haic. Haaix zanc mbuo Ging-Sou gorngv taux deix i hmuangv naaic, mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Naaic mbuo gorngv taux hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh naaiv, yie mv zeiz gorngv ziqv mbuo, yie gorngv zaqc mbuox mbuo. Maaih ziex dauh mbuo auv daaih doqc sou hnoi-hnoi muonz-muonz oc, mbuo yietc liuz mv daaih, mv baac mbuo qiemx zuqc gauh camv jiex hoqc oc. Mv baac mbuo mv daaih muangx taux. Maaih ziex dauh mbuo nqox daaih hoqc oc, mbuo auv mv daaih, dongh mbuo qiemx zuqc jiex wuov deix. Camv nyei mbuo mienh, mbuo baamh mienh nyei fingx naaic hnangv nor nyei, qiemx zuqc hoqc jiex caux nyei jauv, dongh hoqc taux nor hoqc dauh mienh mv oix hoqc. Ninh gorngv mv baac lorqc, ninh mbuo oix duqv longx nyei, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor duqv longx aqv. Sienx liuz gorngv liuz deix waac naaiv daaih duqv longx, ninh mbuo maengc mv oix zoux ei Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo nyei, mbuo mangc taux naaiv naaic, mv deix ziex doix mienh mbuo mangc naaic, mbuo buatc taux mengh nyei hnangv nor. Ih hnoi oc, mbuo hoqc taux gorngv, yie naaic gaax mbuo, mbuo buatc taux nqox zoux nyei mun auv, auv zoux nyei mun nqox, mbuo hnangv naaiv simv nqoi mv zoux mun doic. Mbuo buatc taux ziepc doix mienh orn mbuo nyei hnyouv nyei fai? Zorqv mbuo doqc taux naaiv mv haih nuqv taux mbuo nyei hnyouv nor, mv hiuv duqv aqv. Nda'haaix maaih nyungc oc, maaih norm nyungc zeiv nuqv taux mbuo nyei, mbuo oix zuqc yienc nyei. Mv gunv hnangv nor baac, yie naaic gaax mbuo, mbuo gengh zunv hnyouv bun mbuo jaa nyei fai? Zunv hnyouv hnangv mbuo gorngv zunv dingc fiem-jei guaax mbuo cai-doix fai mbuo mv guaax oc? Goiv yiem goiv jiex fai, fai mbuo gengh zunv dingc? Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo hnamv oc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, bun mbuo laanh hnamv laanh, jiez gorn hnamv yiem fatv jiex wuov deix oc. Fatv jiex deix hnangv nor, laanh hnamv laanh oc, yiem mbuo jaa naaic ceix mbuo jaa oc. Maaih haaix nyungc sic baac zorngv maaih hnamv oc, maaih Tin-Hungh hnamv, jaa haih diev duqv nyei. Zorngv mv maaih hnamv nor, mv zuqc maaih sic, jaa yaac mv haih mingh. Naaic mbuo mangc taux Tin-Hungh waac hnangv nor. Yie oix gorngv mbuox Giduc nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, mv maaih hnamv yiem jaa nor gengh aqc nyei. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun mbuo nyei jaa. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo yaac haih biux mengh taux bun mbuo nyei jaa, bun taux mbuo nyei hmuangv doic, liuz bun taux mbuo laangz zong doic, bun mbuo jiu-baang doic, bun dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh oc, mbuo mv gaengh haih naaic. Jienv jiex mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv gaengh zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, da'yietv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv longc mv deix waac gorngv liuz zinh ndaangc mienh dorh yie gorngv lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax, mbuo nyei longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo sienx liuz mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Yie oix ndouv mbuo jaa oc, se gorngv mangc gaax maaih i hmuangv mienh gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mangc gaax mbuo nyei jaa mv goiv yienc fai maah? Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh waac zoux yietc hnyangx liuz mangc gaax mbuo mv zeiz meih auv meih nqox zungv laaic duqv gorngv naaic ganh dauh mienh mi'aqv oc. Oix ndouv mbuo hnangv nor zoux mangc gaax hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei ceix mbuo oc. Yie gorngv nyei waac hnangv yie gorngv, se gorngv mbuo mangc taux nuqv zuqc mbuo oc, mv duqv qiex jiez Tin-Hungh, mv duqv qiex jiez douc nyei mienh. Corc Tin-Hungh waac nuqv zuqc mbuo, mbuo yienc mbuo nyei maengc daaih bun dongh ei jienv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh oix dongh maaih nyungc jaa, maaih nyungc hmuangv doic. Weic zuqc Tin-Hungh oix hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo hnamv daaih yiem fatv nyei, hnamv daaih benx ginv oc. Hnamv daaih benx ginv nyei, mbuo ginv oc, ginv hnamv. Jaa naaic hnangv sai-tiux naaic, yie mangc daaih hnangv nor. Jaa naaic maaih deix mienh dorng jaa naaic mbuo laaic duqv gorngv, O, yie hnamv gorx buangh zuqc naaic, yietv buatc zuqc hnamv gorx wuov zanc naaic, mv zeiz. Jaa naaic yie buatc janx hnangv tiux marathon nor, tiux ndaauv nyei nyungc aqv. Jiez gorn meih tiux, tiux jienv mingh. Meih jaa tiux oc, jaa go deix, jaa tiux jaa go deix, tiux jienv mingh maaih deix faaux mbaengx, maaih deix njiec mbaiv oc, maaih deix mienh naaic jaa hnangv nor nyei, faaux mbaengx njiec mbaiv, jaa nqaatv ziex nyungc kouv gorx tiux gorx zaux mbai nzengc hnangv nor tiux. Maaih ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc mv deix ziex nyungc sic yiem mbuo jaa nyei, mv baac corc mbuo mangc dingc dongh mbuo tiux nyei dorngx oc. Mbuo oix zuqc tiux taux norm dorngx naaic, mbuo nyei mouz deic tiux taux naaic nor, mbuo mangc jienv dingc naaic nor, mv gunv ndongc haaix kouv mbuo tiux duqv nyei. Mbuo nyei jaa hnangv nor, se gorngv yie nzuonx seix daaih leih doic meih nor, yie mangc jienv naaic taux naaic nzuonx seix mv gunv ndongc haaix kouv div duqv nyei. Mbuo zorc jienv mingh oc. Mv baac maaih camv nyei oc, weic zuqc mbuo bangc kaux Singx Lingh oc. Maaih mienh yiem ga'hlen cunv wuom meih, maaih mienh ga'hlen ceng deix meih gorngv gunv tiux, gunv tiux, aav lamh taux, aav lamh taux, gunv tiux. Singx Lingh tengx zoux jienv gong, maaih Tin-Hungh nyei waac zorc jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo gengh haih tiux duqv taux dorngx. Zoux auv nyei mienh naaic hnangv yie gorngv nor, zoux auv nyei mienh nor mbuo zuqc hiuv duqv oc hnangv nor ziangh. Zoux nqox mienh mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor ziangh. Liuz hiuv duqv liuz mv zeiz gorngv hiuv hnangv, hiuv taux hnangv, hiuv liuz ei jienv zoux. Hnangv Yesu gorngv nor, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh, hnangv yie hnamv mbuo nor. Se gorngv mbuo hnamv mbuo auv, hnamv mbuo nyei nqox hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mv maaih waac gorngv oc. Mbuo nyei maengc yienc, maaih ziex nyungc yienc, ziex nyungc naaic mbuo mangc jiex ndaangc oc. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo ganh mv haih hnamv hnangv nor hnamv naaiv, bangc kaux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei jaa oc, dongh mbuo dorng jaa nyei mienh. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo jaa ceix mbuo, bun mbuo fingv jiez daaih. Nzengc gaengh dorng jaa mienh mbuo, mbuo mangc taux dongh nyungc mienh mbuo longc oc, mbuo haih mbuoqc mbuo nyei nqox fai mbuo haih hnamv mbuo nyei auv dongh nyungc mienh nyei fai? Naaiv jienv nyei mbuo zuqc zaah mangc taux hnangv nor. Norm-norm jaa naaic maaih ziangh hoc buangh zuqc sic nyei, mbuo jangx jienv naaic oc. Norm-norm jaa maaih ziangh hoc buangh zuqc sic. Ginv juangc jienv hlo, ginv juangc jienv zorc, ginv juangc jienv nyienc, ginv juangc jienv hnamv, ginv juangc jienv fu-sux, ginv juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gox baac mbuo haih tipv hnamv bieqc mbuo nyei jaa nyei lorqc. Mv gunv lunx baac mbuo zuqc lorz dongh nyungc jaa. Nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih maaih dongh Tin-Hungh liepc nyei jaa bun mbuo, longx jiex nyei auv, longx jiex nqox dongh mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Zinh zoih ziex nyungc Ging-Sou ninh gorngv, zinh nyaanh nyei jauv baav yietc doic nzipc ziex doic, mv baac kuv auv naaic Tin-Hungh bun daaih, kuv nqox naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih. Zoux mbuo juangc jienv ceix oc, mbuo buatc mbuo nqox hnangv nor mv horpc mbuo zorc, buatc mbuo auv hnangv nor mv horpc mbuo tengx jienv zorc. Liuz bun mbuo haih benx duqv longx jiex, duqv longx jiex auv, duqv longx jiex nqox oc. Nyei mauv bun mbuo naaic hnangv nor nyei. Dorh deix daaih fangx daaih bun mbuo mangc taux zoux mun nyei jauv. Yie hiuv duqv mbuo mienh naaic mbuo mv gorngv taux mbuo mun nyei jauv, mv baac yie hiuv duqv nyei. Mun naaic dangv jienv mbuo nyei hnamv, oix bun mbuo simv nqoi mun nyei, liuz bun mbuo haih hnamv laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo haih hnangv nor yiem mbuo nyei jaa hnamv nor, mbuo ga'nyiec gauh hungh hec bun mbuo. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx. Maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziex leiz maiv qiex jiez sienx. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv dingc mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic. Gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zic. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic. Bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv dingc mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc buonc jaax. Goux zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.